o tasi, ia, wa pea fo I lau tū tāpo inga I lalo le fua le malo Amerika, talitonu ele ese, ioi, tātou lava e tasi, ia, o le uso e tupunga I le ngafa e tasi, le ngafa o aloli I waso o ai Samoa, ili tu e au talaina le fau o mana ia, o le nā ua lausi le fia e le atunu. Ia, tu lou la pa ia, masani o le atunu, ta lolo atu le fatu ai nga tausi e tu mua mapule, o le lantou a tiute lea ma le matafa yo I afi fi, le leio tau ao mo tātou lima. Tabam tina matutua, fatalo fatu tātou polo kalame, ele nei fo I au huli, ia pole nei fo I tae au fo, ia ele ngata fo I lea. La toro fatau toria I ngase I fala efu ma pusi o to fanga ia talo si I le lofo le tua I pa iatu pa iane to I fa fo I ai lo to malosi ia ai mai se fo I o tiute ma faiva I pe ona mas ia I fala o tangata matutua ma o ngase ia ma so se no fanga lo to si ai ia lo to pa ia mawalunga. Lau tau ona le nei, Savea pesta ta malelangi, le urua I se Yuli, Al Harrington tu manuvau, tanga loa matua muritalo la vea, o le a tātou whilo, I mafuta pea, se ia pa ia foi le tu la. A e kamalelei ama I kengelelei, ia e fa umi a kuasia kako mio, a fai e te whali I ma e fai meita, ia o lona winga. Ua vave foi ona o sola e sua se me whai o vai. Ia, a kia I oi, ia, o upora suanga ra vātele, tātou te tali e ai, ma kako, rawari kana le whai e risko in kako ai ku ava. Kako ai ku ava, im kako ai vi moko ai, ia lele, wha moe moe lo, man via oi, ia, a lola ngā lue nawa yasu o tona yatu, ia, e ui lava foi, una whaile tātou aso malolo, vape nā malolo atu ai male whanau. Ia, ai tini lava tiu te mga luenga lo whatino le whale. Wha malo foi lo tō usu stai malo tō lava papale. Ia, awa, o le mele o lockdown. E masani ona pupunga I koko ka ngaka mo so le fe marika. Bel na lea leini o whaisa vali I atunu umamao Australia lele lo whaile latu. Le sa vali te e whaingoina o le anti-lockdown march. Wale la Hawaii tangata no fo le whale. A o tātou I New Zealand nei. Tātou ono sai. Ma lava papale. Ia, le tala le na. Mai o le tātou musika le te tala alo I e fo le tātou maftanga. Le nei I tai au. Peace Chapel. Ia. Fo I mai. Ia ona tātou tala noa antu lea. Sa ili se avano. Tala noa tu le fionga le aloli. Ngal mana tai ngal mana ma le G mana wholesale autos. E hui. Ina ele o te tala ina. I le nei aso. Ia em fai pēo na wha alawi loa atu. Ia lātou telefoni. Ia ma awala em fai on so ta ilunga le Facebook page. Alo falava. Alo le. Soi fuabaruia. Lo utau nu
Lena, le pese e taipei au se vi ingo le tua fo lea mai le Peace Chapel la tu li pide lon tolu e sili lava oe le li ia na e sila fia le le ia ua e o te le i whanau mai e se le mana i o upu fo i o le nā pese mo mori e le tātou whaafetai whaatasi le whaapolo ma le whaasangi i le amatali o le tātou polo kalame i le nei aso ia malo tali tonunga lo manuia lava oe ma manuia foi ia ngā luenga lo e whaafenga iai. Ia po malo longa foi o le nei a ouli o le vavao o le koviti. Whatalo whatuai ia pe a whai e fau i lau whaafonga. Iau ke o fafo ia pe a whai e fau i lau whaalonga. Wa lua sfuma le lua tausanga le mantua o le tātou le tio. Talu o na whaavai le Radio Samoa. Mai le tele o tausanga o tuana iatu. Ia, o lo o whai pēr lava le nā au o nanga le nā tautua, whaatalo whaatua i a te oe, le suafa manmalo, le li whaolo Yesu Keriso, ma mana tua ai lana tongi ola tā ua, na whaia mo oe mau. Ia, whai ma whonga tā moli fo, le pulenga le sunga le whawhi ngainga. Ia, Pastor Louis Bonifacio, Pastor Ane Bonifacio, ia, whaatalo whai, ma whaamadu i a te oe, i le nei fo ia so mau fuanga po whike aru i ai. Ale ua whai aku. Kuno whērua, A whai mai e kuno whērua, se wanga nā, o i ai se mea tā ua tele, e te tau o na e alu e whai. O ngā ruenga whiso soani au ona i istangata, pe lau le mea le nei. O le tātou ngā ruenga whaasa lau i longa pui li i ai le atunu, i tūlanga o le mea lo tupui i, o le mea lo tupui i, o tupui nā, tupui lalo. Ia, ina ia e si le fia le le ai. Ia, po whea le mea e malu pui ai, ia lo soifua. Ai maise, o sa vali mai le malo, sa vali whale ngana, ia, o sa vali fo i whale kimo, whale nei lalo langi. O perse pesenga, whanofo fi mali ai le to o lo mafu fau, mo lau fau tanga. Ia whapena fo i a tātou tala e whaamatala lava i le tātou lava ngana i te mānam lama le iai. O mea lo tupu i Samoa, o mea lo tupu i New Zealand nei, o mea lo tupu isi a tunu o le lanolangi. Ia whapena fo i o tātou uso i Australia, Hawaii, Amerika, ia maisi vaenga o e lopa o lo ua nonofo ai ia mauma wai o tātou tangata. Aura tunule nei o Samoa, diaspora of Samoan people. They are all over the place internationally. Io, e titi ale ai seisi atunu o le lalulangi. E le o nofo ai se Samoa. E le o ngalua ai se Samoa. Po ua tautua ai foi, ma ave matangata si tseni, matangata anu o le nā tunu. Ia po ua ngofo ako fo i se kama o le ngā kungu, ia po o se lo makua fo i o le ngā kungu. Ia le nā, o te lea awala, pēnga ako fo ingei skorsipi. Ai ke iu o aku wā, le umana ko a onga, e maua ia whamusianga, ia whala i lai. Ia ma ngofo ia i do i ngā ule o koe ali aku fōringa i Samoa. Ia le nā, e whatalo whātu Australia o a mai o tau. Ia, maloa tu ia i lato o alala mapapa au the state of Victoria i Melaponi. Ia, lo fai fo i le lato lockdown. Ia, whapena fo i lato i Sydney, le state of New South Wales. Lo fai fo i le lato lockdown. Adelaide, South Australia. O le lau mua i Canberra, whatalo whātu le tātou por kalame. O i lato lo alala i Brisbane, i le state of Queensland. Ia, whapena fo i lato o lo alala i Darwin. O e o soso latu, ia mawatu ai lava i Darwin, ngā lulu ai o nisi o lo o feo a i pea, ia whapena fo i le tō tele ua ngā i Australia uta. Australia uta le nā o lo i ai i Western Australia in Perth, ia whatalo whatu le tātou por kalame ia te oe, a lolo soi fua manuia, nisi fo i ua o lava i lalo i le tu i matu, i saute, le tu i saute, i le universite ni si fo almata ma fa na le tudu o lo o tawina ai le University of Tasmania i Hobart o talo fantul tatu por kalame ni si fo wo ilunga i Toowoomba ma Kalgoorlie no fwanga lo eli ai le maina ma le aulo ma isi minerale le tunu o no te leo le tamau a ingo Australia
whaatalo whaatulu tātou polokalame, ia te oe. Ia, ma wha mo o lo manuia foi oe, ia masiau a inga, ia masiau foi pisinisi, ia masiau a tinae, o lo whaatino ai, ia le aitau malele I Samoa. Ia tātou a inga, ia whapena foi, ia le tūlanga o tausinga o ekalesia, a whainga le montanga al tau a inga, malau matai atu inei wā le melna le tupu. E no foi fafo alo whaatino tu pea montanga whapena foi ia le tautua I nuu mawhio anga. Ia, le nā, ma tautua ai na I o tātou mātua, le nuu ma le tū malo. O le vai asu le nei, ia, whaamalulu atu o le mous tātou whaamtalanga foi ma le whionga le aloli I angal manmana, tai ngal manmana, ma le G-mana wholesale autos, ia awane ingano ia le lātou foi tautua, a nga I lunga le Facebook page a le G-mana wholesale autos e te maua I whaamtalanga ese lava ia on o le vavao o le COVID-19 o le mawhai ai o na talaia ia pui fo I o le nā malai o Niniva mapuni a lava a se ia au lia ia le vas fau a le telefoni masani lava e alu sa o lava le numera ale ali pule o le o lua tasi lua lima wha ono wha valu. Whai o vala au iai. Ia Mosef Soswani. Ia ma se teimi fo ia whaatulanga tau te tala noa ai. Ia ma whatutu nai. Ia po le teimi tau te wheloa iai. Ia ma wa aisau ta vale. Lunga le Facebook page o ka le ko ki le ia. Malo ia o ma atu le aso le nei. Wa tātou whai mea mai lunga o se mea pa o le lima se lau, ona se lau, fitu se lau. Vaso atu I ona tua, tasi le afe, lima se lau, valu sfuru ma le fitu I la tau. Ia, na tau ai mai o la tau fo le saunoanga, ma tuleinga, ma o la tau tustusinga fo I lea mea ma lea mea. I le whaali o la tau whingalo, mea tā u o le na. So by the end of the day, you know, we should be reaching at least 600 comments, likes, and shares. I'd love you to do that. Press the like button. Press the button that you say, oh, I love Savea and the Tanoa Ava. And then you go, yes, of course, I'm going to share it with my friends in Hawaii, my friends all around Australia, and of course our friends and families in Samoa and American Samoa. Yeah, and then the rest of New Zealand. That's beautiful. That is beautiful. And of course, don't forget, leave a comment. I love reading your comments. Yes, whether it's, like I said, whether it's a bad comment or a good comment, a 50-50 comment, or a very constructive criticism comment. I love them all. I love them all. I learned, a lot about people by reading, their subscriptions, they're reading their opinions, reading their thoughts. Tā ua ia. O whale ao ngā me uma, tātou te ao ai fōi mai seisi tangata ese, mo sona fōi whina ngalo whaalia, pe tustusia, e ao ngā. E o lava fōi le au pala lau vale, ma lau whai upusa, e ao ngā kere o kou, le ao ngā la o tau, ia wha ke lea ki li erika kongu mela, morpo ngesi au, ngā lua e lunga almane, ia ma wha pēnā fōi, ona wha, mā ua lunga te lea ili tātou whai no mera, Kalo whai. Lo lava ngā lua. Talo whātu I Hawaii. Alo se fumanuia ia te utolo alalam papa au I Hawaii. Ia, o whea lava o le motu I Hawaii o lo e alala. Ia, to tele lava tātou nofo I nā. O Waipahu, Waianae, na nofo nisi Waikiki, fole ki ngali ingi kupe e ngofo solo ai porokiko Waikiki, Kalakaua, Kuhio, and most our streets na, Kalakaua, Kuhio Avenue, Lito Atili o Samoa, male au Pasifika e lala, and most our tangata nei Samoa matonga. Ia, ona otule nai Kalihi, Cam Highway, Kamehameha Highway, to tele lato no foi na, o Alai Moana, Ngai alai moana. Mga yole ngo si ngo fuanga le na. Black Diamonds, Diamond Head, o ina le to tele fo isi o tātou tungata. Nga I mai I Kalihi,
whaasolo tua I kane oe, hau ula, ia whapena fo I la ie, ia, whaatalo whaatulu tātou por kalami au tō tele au tau e masani o nā mafuta mai I le au unanga me le tautu ala si ufonga Samoa. A mesela fo I le por kalami le nei, e tuli au pūpea le tō tele o tangata, e tele mea tāu e whaasoa tuai. Mana o mea sa o lava ele, se mea whapipio, e alua kwai. I le tau le tūlai tasi le so I la umalo whaalolungia, le sunga ia sua. William Sio, po le fionga foi ato whaia o Pito William Sio, le fionga le Min Star, o mata upu tau tumoto le Pasifika, o ia foi le Min Star lango, o vaenga o whaamsinonga le atunu nei, wawe, tele isi vaenga, o lo a vea I le fionga, ia au Pito Sua William Sio, ia ma Min Star lango, ia mata ngā ruenga te tele o le atunu, ia, Pue maua mai la, awengi e alu se mea, awa le telo vaenga le hanga ia le talanoanga fo I mo le sunga William Sio. Ia po le fionga fo I le Minstang tangata atu motu le Pasifika. O le tūlanga lea, o lo o iai nei ia le vavao, o le koviti, o le asisi mafufonga, ma sisi tō whai le malo, le fionga le tumai tai parimia, whapena fo I Dr. Bloomfield, whapea fōi le nātu komiti o lo pui le sangu le mō. I seisi stepu mai le mea o tātou se e ne iai. Ia, whapea nā fōi o na tātou tala noa I se sāwali mai le fionga le tamai tai pāremia e whaala e au, ia, ma whaaloto tele whaamalo si au I le lo le tātou tano e tusa ai ma le tūlanga o tātou iei nei I le koviti sfunmaleiva malona vavao. Ona o le si vaenga le o le siama, ua whaingoina nei o le Delta variant. E whaisi mano si o kamaranga. Whatalo whatu, manu fau tepa, ia, whapea fo I sani sengi, o I la tau tama o John Voa Amituanai, Lanwola, Taimane, Pito Lau, ia, ma whai mama, la tau iolo o malolo sui fumanuia, nei tai au le tātou, Facebook page o le uso ia fata Nicholas Ulai a Walavea Veni Levy John Crichton malo se fu misa lo lava se fu manuia Feti to mata ta alofa lava from Sydney Australia ia mata noa e uta ta alofa atu malo se fu manuia male sala so le fai malisi tu atu le na o le ala papa I takapuna I au kilani North Shore alol se fo mui fatalo fatu fo ia te tau sambo uma lo lalam papa au di lai tu ato le ala lau papa ia in offshore alol level se fo mui fa after fo ile mafuta mai ile au nanga male tu tua ala si fongo Samoa mo Savea pesta ile nei fo I tai au le so to nai ia mal fa moi o lo o maua lo lava papale mo lo on sai ile tu langa wo iai le vavao le koviti Sing I know, down the
Ea le na le whawhiawhianga mai a whanana Jerome Gray ma na tu ai ia le vaisi ngano fo i pe a o ina pā a ia e mutua lolo vai a antoa le nā vaenga o le taulanga ia ma whapena fo i ona whaaleanga tua i maisi vaenga o le whalitan malo Aggies ia ma le toa la le o tu la au fo i le poloka mai lalo ia le au wala lau papa tele fo i le i vaisi ngano le ta ua nei le pese lea a ia tarusia ia o taimi fo i nei whainga tae lo tātou tunu o le ua matai o na langalanga ia le tūlanga o le tala o le tau ma le malolosi o au o le malolosi fo i o matangi matimunga o lo iai ia tarusia ia malutia pia lo tātou tunu umalona saonga le mu i a au alofa o le tātou tapau siri e le langi o le vai aso le nei o se vai aso whaador no fo i o le tunu ia on o le tuua o le malo se tasio te tai longa foi ale whainga malo le leipa i le vaitaimi o David Longi ia whapea foi le tulai mai o le fionga le tamai tai pale mi o le nā mai tau le fionga i Honourable Helen Clark ia ma i latou nei sanga lue ai i lalo le latou te inga le sunga ia Sir Michael Cullen. Sir Michael Cullen sa vea fo i ma sui pāle mia e le te maitai o Helen Clark mai tele matati ana whaia le nei ta maloa. E le ngata o lona ia a whātou teia o le poloka lame lea ua muripuri ta i ai diu sila e mō tangata whaingaruanga uma o le National Superannuation po le Superannuata lea ua whaawhaingofine o na tau tātou o Kiwi Saver e alu i eile luas fulta la pe fia i le vai aso lo tutongi ina ia e retire malo lo ane o lo o iai sina mea e te whaalango lango iai mo le tausinga oe ina wa uma aso sa e ngalue ma whainga alue ngai ma tutongi lau la fonga ia o le aso vaso la le nei na tu malo ima whaamanawa le tua ia au au nanga fo ia le nei tamali i ia i te tonu ole pale mene New Zealand mana malo New Zealand fitus fuluono te usanga leo wa whaamanawa ia le tua ia mana e fo i lo tau mana tua ai ia le nei tamali ma o le tamali i matautia le nei fo i na whaia le anavatau lea na folo ai ma mulimuli tai i le malo New Zealand tu ina atu a seta nei e pei o le fuava lele o le New Zealand i 5 o tangata lautele o New Zealand. Tu ina atu ma le company o na fuafi, the train companies, Railway New Zealand. Tu ina atu e tutongi ma whai ei sea o tangata lautele o le atunu. Mea tonu ale na o lewa na tau na whai le tātou valele. Lewa na tau na whai le tātou valele. O le Samoa Airways po le Polynesia. Ia la me sili la uma ta oto ia le tātou tusi ma le au ngani ma le tua lalo i le fionga le tumai tai paramia ma le fionga le minsta ia olo wal minsta na o tātou valele. Ina ia sila i le ava noa im whaiona tu lai tama whanau o Samoa se i whai ngoila o ka koui ka ka ai whafu. Ne masani na whai ngoi tātou i listo ina lea na tei nei. E mea au ka ai whafu. Lea la tu lai tama whanau sa mo o le ta ai whafu. Ia ma ua i foto e le atu le malo. Au mai la le avanoa. Se i ka ngofi aku kama ka o kama makeinga sa mo tu lou whafunga. Ole la tu whai o la tu sea e fisosa di ai le malo. Whataulu tātou valele? Ia. E maangai le ngamia. Nea tonu ala nana whai le te maloa, Sir Michael Cullen. Io, e lana whi nau nai le malo, ave le valele, ale e New Zealand. E whai i aisea, ma whatau aisea, tutongi e tangata lau tele o le atunu. Ua tō wawai nei lei. So steimi lava in trouble ai ia le valele. Tā ngofi atu ia tupe a tangata lau tele, whatau. Io e, ma soni atu iai, investi ai. Ile valele, whapena fo i a tātou nofo afi. Transrail, New Zealand Rail. Ia le mea nā leo tu lai mai nei. Ia, te i eise tala e toi whai atu a tili le mta upule nā i se teimi o mua. La tātou o e tāle pese lea.
Fa malua to le mofo statu tal noanga ma le fionga mulianga tele su singa ia fa pe fo ia le au finga wenga le company fa tau ta vale o fa tu tu le fo ia le tunu le Henderson Cars ai te maua le lato numera over salau fitu tasi over salau fitu tasi mai al tato pesilea ya on tato mai lea sa ili le avanoa talanoa tua i le fionga le Lightning Star o mataupu tau tumotu le Pasifika, the Right Honourable Tofai Aupito Sua William Sio. Puki mai ko ke poto au o kutamanai. Ke tango tonu tu au ki vai vao te matane. E mai te tawhapa ki te loloto te mohana ko te tau tai poto e tau napa ki te tupulanga. Puaki mai ko ke poto au o kutamanai. Ke tango tonu tu au ki vai vao tamatane. E mai te tawhapa ki te loloto te mohana ko te tau tai poto e tau napa ki te tupulanga. Ya le na fa tele lava vadi to lo ma si tu fa fide le wa tan tonu lava le tu lai tasi ai mo lo fo ba le so ta inga ba le fionga le min star o mata upu tau tu moto le Pasifika o le min star fo o tato fa sinonga fa tele lava i le reita au fo le tali mai ia la fionga i se fa tala ula tu fo ia ono le tulanga lo iai ia le vavao le koviti ia fa pena fo ia le tulanga of so swan ia le malo ia e fa malo fa tai lo fionga fio mai o matala mai au le tapu kala me le dei o le o mai ona ava mua le tua le Tanoa Ava ia tau mafa fo se ipu lo fionga ile le min star talo flava ia fa tai lo fionga pe sta mo nei fo ia no fa tai fo na u fa mua le fa polo mal fa sangi tato ta pausi si le sel lunch o fo lo fa fo il tato o tu no lo mau mai fo le tato po klamenei tu la le fiafi e pa ia le au whenga wenga le atua tupu mai e o le tato o tunu o mai o masani ia malo la per soifua whaftai mo le tapo inga whaftai fo mnea noa malo whaftai o le mea mua e lau fionga ile le min star to fai au pito su o William Sio le tele ni te mita te tala no ai o te iai le ngā ruenga manu mātu ofisai yas wharile umba mamori atuai le ngā whaatai lua whaasua foi ma le sunga le ria wa o e tawai meni ia malo mwhai o na malama lama atuai le tele o mata upu o lo e whaasua ma ia fia ai o tātu tangata atu motu o le Pasifika i lea vaenga ma lea vaenga ia o se a fanga o le tulanga fanga e tia le na o lo mwhai o na mana malama le iai i lo tātu tunu. Tāta la noa lau fionga i le tulanga o le ui nei le tātu vavao o le a se tala la ta mai o le a fo se to whai le malo i ama se sa vali fo i mai le fionga i le te mai ta i pāle mi o le tātu atunu nei. le lei o masalo le te mitongo al nei o lo o saunoa tuai fo i le fionga le te mai tai palmia ma whailo atu le toe whaopopo foi o isi o le ua toe maua mai le ngaluenga le whai a le tātou le tā ngaluenga. Ia, ngaluenga ia o nei lawai su e pēa ma sa ili
o le a le mamao a le a fo'i le umi ua pipisi atu ia i masala lau atu e le whamaki. O nei la, ia, e se mai a fo'i le fontanga la tau ia o le ua wai e isi no mea whapopo e fou ia cases nei lua su tasi le wai ai le aso i le afol se fulu a nei tai au. E se fulu walu cases fou i ua maua le whamai i nei au kilani. Ai tolu le ua toi whapopo i Wellington. Ma o le taritonu ngalava la tau ia o no mea nei e alua ngai lunga e le i o le taimi e tau te vai atua i ua pa u mai lalo. E mafua o le ua o lo o kamwhai lava le matanga luenga e whaataltala noa masa ili i tangata foi ua maua siaki ua maua le whaamai. Se i fisiringia o manatua le mea sa whewa iai ma tangata sa lato tala noa iai i le se fulu wha aso ua tuana i atu. A whaila o oele sa e tausi pea ma whaangale Tracer app. Whai ngofie la na maua mea nga. Ai a whai o le sa e whealwa i lava e tele i whaanganga se Tracer app e tele i whaamau fo i mea sa e whealwa iai. E se la le whaingata ntau whai e tapu e mai. O lesi o numera i o te tau atu. O peifo numera na fima numera le aso tofi. O numera le wa afia il tatu watunu. O Wellington o na o Samoa lava. O inei au kilani. Ele ngata o Samoa. A numera fou nei o le wa mata na sala la watu itua. Isi atu moto le Pasifika. Ia o le mafuanga fuila na atono tau te sila nei. E le afionga ia le malu South Care ma le sunga fo ia te vita le fono. O le matua ngā luruela wale mea ngata mai le malo si la tau ia e whaatu lai ia no whanga fo e mawhai o nā ngā ia tu ilta atu atunu e whai e le shaki. O le si, i le amatanga mai o le na ua maua le tamalo le na maua le mai. Amata mai i le mele na sa malanga ai mai au kilani anga i le Coromando. E lua su tolu no fuanga o le sa maua mai i le Tracer app i le telefoni. O le sa siasi ai ian malona ainga manisi o lana au whenga luenga. I le amatanga lane na i le asolua o le taimi nei o le ua ova ma le lua se lau ma le ono no fuanga o le ua whaasala lau i lunga le penga whailangi foi ma le api ale Ministry of Health. E se lau wat sulima no fuanga i au kilani. Sfufa no fuanga i Coromando. Fitu no fuanga i Wellington. A nga i el tatu atunu umasa ili ai. O a uma no fuanga nei mataimi o lo whaatulanga mai ai. A whaisa e iai no fuanga ia. O le whautuanga malo silava. Ia whai le siaki. Ia a whai fo ila le siaki. Ia no fofile mu whaatalitali se i maua mai le tali e lau siaki lea. Ia na maua foila i o le tari la tau ia po le ale singa i o inga i tau na whai ia i whaatonu mai la walmutanga luanga o soipua malo luenga. A tonu la ni i wha umi loa se whaamtalanga. O lo o ngā lue le matanga luenga o soipua malo ina i se mea ngata i le la tau malosi. Ia ai peita iane e le mawhai nga whai le matanga luenga soipua malo luenga le ngeinga luenga na la tau. E mo mia lava le ngā lue whaatasi. I pemi nei lai I tapu foi ma vau o lo iai le vai nga wha lapata inga. O lo tau file whiawai. Se I vanga nala ni mea tau pe o le whai o le wha tau o lo a inga po le alu whainga luenga. Ia ma mea la ne o le siaki. Ia ma le tui pui o le la a whaanga ioi atu foi ma tu watua vanoa mo le whainga o le tui pui mo le tatu asno. O ma fuanga foi na whai e se fontanga fo I lunga le upenga whailangi al tātou atunu mai a New Zealand au. O loka ngaunga ina ia poto mai foi whatasi mai tai o le tātou atunu e whaasoso atu iai e le ngata mai tātou lava fo mai. Ia a le pūlenga fo il matanga luanga o soifua maloloina ia ma se tala fo I le palemia ma unei. E wha malo si au fo le ma matam fai ia maua le loto ngā lue whaatasi o tātou atunu. E leo se kaiminge e kusikusi ni mai, pe whapea mai o ai wasi se, o ai e tua ia.
le ai e le o isenga fa penga la le ma uma la bangi usila ma ngalwenga fa ngal malo o le ka ko fili o le fa ma ile o le fa ma I foi le o le u fa ngale u pule o le delta o longa winga e mongi la le covid a o esele la bule o sau e malo sia tu mai mata utia hatu le fa tama ia o tangata e pipi ia I le fa ma ile le foi la nga o le tate tu alalo tu pe I tai o e kalesia o le ua maua mai ai ua maua la tu tangata ua maua le mai e mo mia la o tu lango malo si mai uma foi no Tanoa tu ia pasta come tal sana come ma pasta foi tole fo ia fa pe foi pasta iliafi e sera ina ia ngalu e fatasi e ala no o apatu na ia tai o la to ia o lo amana ia la to leo fo I to tono o tato o no umanisho e kalesia fa pena foi ono apatu foi ile e kalesia o Yesu ora pa yo aso ngatai o lo ia tape penanga mfufuanga fa pena ia fa solo to ai tato e kalesia ina ia ngalu e fatasi msosoni mai fa mamale avenga foi mtanga luenga so fo maroloinga ele o ia si o kuskusi lima nenge o le naunga ka ko kufa kasi e ka mo fai ka o file sala lau mal pipisi al fa ma ile a me cerca minge ia man fa lo malo fa tai lo fionga lo ia tau ia le lisi o testing stations ia mai le district health boards o wai te mata o manukau ia fa pena fo ia le matanga bengo soifua maloloina ua taua I tele le vala watu la ua fionga tātala noa ma whaasoa ina ia whaamalo si ai lo tātou tunu I mea ia sa e sau noa iai ele nganta le whaonga ina le Apple Tracer ia mo le taimi manofuanga sa nga iai ia mese la ono fuanga ne wa tāpena iai olo o whaa tino ai ia le test ia whapena fo I tui puia olo no winga lai lo fianga le mista o le wa wha mautu mai o le alisi umbi lea o le a toso iai ia le vavao le te milenei ole sa tu o ana na filanto ilo sa fa pe e tala tu le si tu o New Zealand se vanga nai au kilani ma I e Carmelo peita yani o to ya ele filanga lon malo tu sai foi mal fautuanga o mai mtanga lo nga so fo malo e fa wa pele la pata inga vanga fare tau te ai se ilo le malo foi si fa mamanga o mai le asolua ia ona toe avatu ai se manatu fo el malo I se fa uma fa taimina e mafua ona sai ele manatu na o kilani le afia ma I Coromando peita iani o leala o la vea ia Wellington o iai no mea Wellington ia o tato watunu ma ua mai fo ia li poti al tanga luanga e ia inisio o nofuanga faitele peila o sauninga fale e kalisia ele ngata I nei le tui saute ai whapea fo ile o ngā tu tonu au kilaki. O ia sauninga e to o tele tangata sai ai, o nisio tangata sa au ai, e leo tangata masani o ia e kalisia. O lesi, o taalonga ia sa whail o peleki ma Australia. O no fuanga fo ia whaitele, o le sa iai tangata sa iai ia taalonga o le na muli ane mawale mai ia esela le faingata o nai loa po fenga o mai tangata o le si fo tangata na sia tu o I le casino ia kasinga me faingata tele po ai uma tangata sa ia le casino e maua ngofia pe a fai o le sa fai le tracer app ai a fai o ele sa e musu fo ele le loa mai lo ainga o le sa ulu fai le casino ia se la le fai ngata muli ane ia na nafi o le ua ia ini si fo o alom fana ua maua ia onga ia nei I le kui saute ia malea onga tutu tonu fo ia o kilandi o nano fuanga ia se la le fai ngata fo ele le pe a fai lea ele I faia se whaangale tracer e peilo ai o le sa ulu fale ia no fuang paula le mele wha moe ia ele au whenga luenga o le interview o ele ua mai ma fisining ia ele se fulu wha aso ua tuana I atu
o fea sa ai le taimi ma le aso o ai nisi sa mafuta lata tu iai o le awala nga le kaumfai inga ia vave kapu e mai ai le ngaluenga la lea o le ngaluenga e kaunga kua kupea i le au fai ngaluenga i le au sainkisi la kou ia whaatino ia ai o le kasanga le wakul kako aku a fisiringia o tou e le au fai ngaluenga lea au le popole pe au fo le fefe pole asisi ele o ia sisi e lua koe kusikusi lima o fesili ia kauma fai e wha mauku ma mangingo ma ia mausali po fer me kaun koe anga ia koe ngana Malia e o le si melna e le si me popole a fesili a kurufinga ia o e le si me ke ka ui vari fo ma i po fenga e ia a fai fo ia e ser mere sa ia e lo fa finge na ko ka u pele a mio kongu i le fo mai ia e kalia o ia marva fa finge a fai o meanga ai po ia na tata la noa lo fionga le vinsta il saudoanga fa la e au ma le fa malusi au fo le fionga le mai ta i pandemia o se mele na e silo na maofa i le atunu u i le malosi o le loto o le fatu ma le nganga o le tamaitai i le tulai mai i so se teimi a afia i le atunu fa mai sa tatou iei i nei fo i sa loka fa konu fa e ka kou mua we can do it o lona winga o le saunoanga o se saunoanga fa malosi au se saunoa i le nganga o le tamaitai teitai e se fo i le maeu o le tula i mai o le palemia ia te senda ante i la ufo i va ngalue maia ia o ia o sitaitai lei o ia fo i kakela ngonga ia nga fai unga fai o se kaka e lo fakele i le lau kero ka o se kaka fo i e malama fo i le tau o tatou tu manga fale anga nuku mai faftai fo ia e talia fo i lava se tu alalo e watu ia o lana ia fo i talitonunga ma le taita inga fo i le malo e ui fo i lava ia ka i nisi o kaimi pe ua ka le lava on sa o le ka inga le sa ngoa mai tenga ia karikongu pe le atunu ave tutu fatasi ma le atunu ia fa nga pe o ia lava fai mai o le kako vaenga au le la kako ngā lue whakasi o le team le o le 5 milioka. O le winga la u whamtalanga. E se kai inga kai. A kako kilo i le Pasifika maisia kungu. E kaumu whai fo elele i makua sasa lava i le malosi le kungu. Ma pe u whaonga fika isi u a le ka inga le sa ngo mail palme e o la fo i le fainga la u fainga venga la ko ya ka kele i va ia u fa pe wa ika kele le tamaita e ge kai mi wa kalonga longa le fia ai le ska ka fo e okay mai fo ile le u fainga venga pe a e finga u mai la vanga ia ma fa ilo mai le la ngonga la ya ia le winga la u fa kalanga o leo wa mako kamfai lava murmuri i langa ia ka inga. Ia kamfai e kua lalo a kupe le aku ue ngālu lue whakasi. Ia lava mai le on saki. Sa kako whapengei fo i le kausanga le nga kea. Ma lea lavanga saunga le mu ma kako koe fo i sa alokonga. E whapenga fo i long karikunga. Po lea lava le a asa o le laulu foule o le koviki ua lia ni mai le delta. A o langa lava ku alalo mai lava i le kako a koa. Kako ngā lulue pea e le fou i le kako i a kapu masa ua kako iai. A o le kako ngā lue whakasi. E vavein kako e sen. Malapaka inga i ua kako iai. Malo whaftai sao noa whaalal fo i lau fionga i le tā ua tele o le mele. Whaalo to tele i fo i lo tātu o tunu. E leo se ngā ruenga i mawhai o na whaatino na o le pandemia. Ia, ma Dr. Bloomfield, ma le malo, ma fo mai o tātou uma o lo o iai, le talitonunga fo i o le tamaitai pandemia, ma se foi lau fionga i le minstao tanga tātou motu umo le Pasifika, whai le tātou pito la au. Ia wa o lewa sisila nei lau fionga le minstai, mea ia tula i mai fafu, o mea ia ta o anti-lockdown protest, o le matua matautia, se isau noe, e la patai le tātou tunu ui lea vaenga ina ia
fo ia ai to inga la ngona ia I lo fionga I le minsta. Se tala sa whapea kali pesta. Se kala mai Amerika o se ngāli I sa ke kele iai e mumusu whai pui. Ngā ke iai e ko kele whanga o leo ngāli I unga mamai uma leo ngāli. Avel whar mai maliur ka māloa inga ua aku fo mai wale lawa se kong whiki ngā whai finge. Siringi e finge po le asan kalma mui. E ka sanga e finge fo mai. Whama mole a lofa se whai pui alang whanga. O le winga la wham kalanga se e rea o ie au pua kam whainga. Ai ika ma le whainga la mako ngā luenga re iai. O le mau ke wha moe I whau kuanga la au sainkisi. Whau kuanga fo mai. Mai re ngaka o kako lava fo mai ma sainkisi kongo New Zealand. Ai whape ngā fo I whau kuanga ma fo mai ma sainkisi ma la au popoko. I malo au whakasi le World Health Organization. O le ngā lue whakasi e kali aku le whamai ngeisa. O le winga la, a kongo lava e mawhai e isia o ngā la kou ke e le whamai re ma re whai nkui pui wala e lava la kou kupe. E soswangi e ala kou e mea momia. A le aku nguu ko kele. E le mawhai o ngā e ngā le a asa le sau o le whamai re sau ai ngei. Wa ngā lama reusika ia I la paka inga makua lalo fo ma ire a mai. Ma o lea lava e laku. Ia whaile pui. Sa peisa kau kele ngese ia re ngai o inga fo I lava le kako ua kungu ui kaini ua kuanga ia. O le wha moe le iai. Le wakawa ia ku ua lolofi merka kua kungu e whai tes ia o se mele lei ma se mea kakau. Ia aere ngaka I lea. A uma fo I le kako mele o ia ngei la paka inga vaenga whaa. Ako koe foi wa miai ngisi sa olo konga. Ele umai lava nga luenga langa o lele I uma le pui o le tato watu. Nga ongi we lava le Pasifika la ua mai ala whainga la ko pui I le laukele o le akungu. A o kako uma lava o lele I mai ala whainga le pui. O le mela nga e ka ke kua lalo aku pe le tato watu. O isi mau kala, isi kangaka, ma le si foi vaenga le ngā penga o kau soroki ke I le amakanga nge vea. Se a mamai mai lako, o whee kari ai. E ame kako whare mai. No. O kako fo mai. E mera ngā malwhaara lawa, se o maula pisi umanga mau mea, e reise mangui e mau ai. O le saonga le mu ma le pui ngā le kako akungu. O le amanga ia ma whakawa inga, ia le wheau fo I olo a mai e fo mai. Ia, ma le ngaruenga ngā le mau ke kau whai mākou ia lango mau poinga ma whalau e kele. Lango le mākou karikonga o le awala le pui ai le soifu o le tato watu atoa. Malo whaaftu tere le vai lau fionga le limit star. Ta ua fo I lau sao noa mtalai tu sao lava le la fonga I le whaafonga mai le tunu ona I loa idea ele ai. Ma ale ai te tau o na maua ato toa le tunu le tāua o le nāwhi au. Ma aso le nei wa whaabawai atua I le tunu na ua whaamanawa I le tua ngā ruenga. A se tasi fo I o toa mangu o le whainga malo a le leipa I le telo tau sanga o tona I atu luas fulu walu tau sanga o le tau tua I le whainga malo le leipa Sir Michael Cullen. Sao noa I lea fo I te tai ma le lua maftanga ma le tele o mea sa ia whai e pei o le au maia lea o le superannuation, le au Kiwi Saver, tu watu ma le waalele lea tu nuu le New Zealand ina ia whai ia I sea ma whaatau e tangata lau tele o le tulanga o meo o nufoafi po le Transway o le New Zealand, ma isi ngā ruenga le lei na whaatino le nei tamali, ia po le nei fo I te itai longa I lau fionga le Minster. Lei, o leo whae loa fo I re fionga al palemia, ia mai se fo I le sui palemia, ia langona fo I o le whaamawhanwhananga, ma le whaamaisenga fo I sa momoli, ele ngata I le atungu, a le a inga fo I o Sir Michael Cullen. Ua whaisa, nei ta ua whasu tausanga o awai nei tau porkiki. O se tangata fo I sa avea malima tamutau fo I whainga malo Helen Clark, o sui palemia ma minista tupe. Ele I umi se teimi na mama futa I lana o te ufale atua ui e tu tono al palemene e
pe fitu e masina ai sui rol fainga malo le fa ingo lua fe male vatu ia ai sa iai pe ola umai taua fo iai i le ngaluanga o le tangata e se fo ile le naunga e ngalue mo tangata lautele a tonu o whaavae lava le laipala tō ia sa tamwhai eina ia. Ina ia whai mea e whaasafua i whaala manuia e ngā ianga waa umai tangata e awange ianga waa ngā le au maua. Malila. Ma fua i fo ila le mea na le kiwi saiva le na whai. O lona ia tali tonunga i le tuptupua e pe o tangata le atunuu ma le lava fo i uti o le whaasosoa le atunuu mai le tausanga i le tausanga ma le vai aku lava fo i winga la au whepisinisi. Le nga whai e le kiwi saiva lea. Eo se pokalam e sao i ai i le tangata whainga luenga ma e le au whepisinisi ma le malo. E sosoani le taimi e le malo lo li tai ai i le tangata whainga luenga uma. Ia ma o le ngā pokalame a tonu ia tou ia ua li tai sa a makasi. Ia whaaputu ngā tupe ia. Wa ele si tupe whaapopo atu ia i wa o taula wa soifanga la tō ia le anga i lalo e alu peido. Malila. O le wai taimi e mātua i fōi malita e a marolo mai ngaruanga. Ia o taimi ngā ua le o tō ia i sisi ala ngā tupe se i wa nā lava sa ua e whaaputu ngā tupe. E pe o tūlanga nā bea fo isa e tā ua. Ia ngā isa o moni lava lana tautua. E ia la tō fo isa ngā rue i nā fōi taimi ma Sir Michael Cullen e ai e la fianga fo ia taito o vui malua manvao. Ia o tala la vale vaenga fo i tausanga iwa sa la to mafutai a o vea fo i ma sui palemia ma minista o tupe. O se tangata lau te e amana ia sa la to leo ia i te a musumusu atu fo i matua lalo ia. Ia e pangalea, ia o le ua uma, ia lona soifua fo i ua umi se taimi o maua fo i le maile ka nesa. O le fo ufa i loa e Helen Clark ma ua iese tusi ua mai ana tusi el te malo e whaatau fo il taimi sa ia il palemi i le malo ngā whai ngā taimi. Ia o sau no fo i Helen la tō ia le vivi o le tāu o lana ia fo i sao tono palementi. I se sao fo i e mai e le au tusi tala i palementi. E maua e fo i le ia kaimi e sao ngoa ai mala unga i tono le mau ta fono e le o se tangata e whaape tilo i ni tustusinga pe a e mawhai ama e vawe ke le fo i langa ia kali aku le kua ngai fo i ni fesili fo i e kau mwhai e wha salavei mai e sana launga ai a ofa nga kali e ka malo i mea le kua ngai whai mai e makau kia fo i ale kali e ka malo ala kou i e re nga ka le maali e ia ai koe musu e ale si koe saule si fisiti Malo whaftai tā ua tena na bera. O la sau sila i le polokalame la le anda wha malo si au i lava ma ia ave a lava le whautuanga ma le tua lalo i le malo. Ina ia taliaina ma le toe whaafo i o le wa lele a le atunu le e New Zealand i lima o tangata whaisao whanga. O la tā ua o le ngā iuinga le whaatasi whaipaanga a le malo ma le company whaatasi i ma tangata lau tele o le atunu. E tāua tele ona i nā whai wai taimi ia sa ave i le au whai pisinisi e moa inga. E peo la fōringa mai o le a whaale tonu le company la tō ia. A ngā whai wai taimi a tātou mana tunatu iai. E sele taunga tāo pā sese sa whaongae. Mai se ala whewa i o tātou mal Pasifika. Ina ia ua o le tūla i atula le whainga malo i la tō whai wai taimi ma tū koe whawinga le whainga e whai ai inga i avea le atunu ma shareholders ma te tala le avanoa i le atunu lau tele whaatau la tō shea. Ua mawhai e le malo le ngata whoi o le maua tupe ia ma tō e whaongae mo le manu i lau tele. Au mawhai e fo le malo o na watu i ai ta iala e whaatonu o i le whainga o le latonga luenga. Ia ma ua mawhai o na whaatonu o tu i ai ina ia hau ngā le wa alele mō tangata lau tele. I lo le ave le wha mō mua la tau ia peo na masania i fo i le whainga au whai pisngisi. E ave le wha mō mua i le porfiki la kou ia a mai le porfiki ngoko ia la kou ngā o la fonga i koe koko i man malo pau le leonga. Pei la o le kulanga le ngā e sau wai. Ia o le lava i mongi lava
o le main shareholder le malo I le va le ngei ia a lo ala pele vango ele ku lau kele fa ka wai fo la ko shares e shit malo fa ta wo tele sina vai ngale ti alo sina tele bana tu e fa o ile ta ile tulanga ta wo le ai ile fa to senga le fionga to mai tai pa le bia ma le malo le alto fa le malo e ono le yai le ngona fo ile a saputu o tangata fa pea e yai le si o la tu tal tu nunga i se mea po se fa bianga fa ile malo e pine ai ile fa to senga le ona ole o se fa ine na fa nei I va vea fo e pole don raider ya le la pi to fa tel tali le tu no fo le a tonu e yai se fa manga longa o la to over ia o se bata upo ma ale le se na mai ya se me fa no fi bali e fa fonga le tu langa le ole le fa to senga le nga fa malo ma fu mai la va no le tal sanga mai le tu no e fa to ese mo le fa ilonga langu ma le fa ilonga tangata na fa ia vai taimi ia ole mela nga le sa ave le fa mo pe ta iane ila u fo isa I dinga kul mata upu ele o ye se tala fa sol pito mautu ma walo ia I tu langa te tauna lo ia there's no official record ole mela ma fa fo ila na ole wa ave le fa mo ile sa I dinga o se tala fa mautu ia ave ma official records ole mata upu nge winga ia fa ali ia mai tai ia ele ngata ilea e tele mea o laika o fiofi fa lilo in archives fa maunga ia a le fu ka koiloa e kele kala fa sol piko mai ia vai taimi ai mai se foi la to o fa ilangi folonga e ao on kapu e mai inga ia ku fa kashi e fai ese official record a kongola nga luenga nga e fai singa umi o fai sa fsilingia o le fionga al palemia o ia ingisi sa overstay mai kausanga ia se lau fix furua ngai la fix fix wongo o lo overstay pea sa ili ya ku fa mamonga o le kali makanga wenga ia e le ngisi ia onga e ia ngisi sa ave sa ki poki ko foi mai ia ma lo fo mau a ia ngisi sa ki poki fo nga kai e de ko foi mai o lo ngovinga la le fo isa fai le fa manga longa le nga fai le lua se ma le lua I lalo fo ia le leipa a Helen Clark ma nga fa manga longa e ka kau nga mau o mai la vango I la ko I kua e o mai la le kai mingi o la ko ia se a fai o la ko nge le overstay o la ko e le ia fia I nga vai kai ka yangi o le o fai le nga luenga le mingska le o se malanga inga ka o le immigration reset ma nga luenga la nga o la ua vaku el palemia ia sa ili uma kau fe malanga inga o aranga kakau makulanga le leipea ia fa vai o lo iai o ke musula o ke fa pea ku o le a maua I se fa manga longa I langa o le mela ia o le mela vai le ia mai I se fa kuanga al makanga venga la ko ia ai pe o le saunga le nga vaku le fionga palemia o mea uma kau immigration o le wala vea I le ngaluenga le faia I ele mingiska femlanga inga o iai ia petitions for isa a mai e kolu e petition ese la ufa ka oko I kokongo le palemenge o le ua ilo se kasi o komiki le palemenge e muri ange a mai se la ko faukuanga I le mingiska o femlanga inga ia o taiminge e le io o mai se nga faukuanga e le io o mai la se faukuanga al makanga luenga I le malo a o mea lava ia kau mea kau amnesty e mua lava ele kalia el makanga luenga lava I fafo ele kalia fo el makanga luenga immigration ai le kalia fo el makanga luenga Ministry of Social Development mai ai mafuanga ia o nga mangaku ka ko o kangaka ia o overstay ile ku usao lava o kangaka o sori kula fongo I kula fongo kau fe malanga inga e ia a faila e vakungo fo mau e ia a fianga I mea kau kupe ia ia fianga I le va maisia kungu ia o mea la nga le paula vana makanga luenga e a maila ko fo kwanga I maka upu ia o makanga luenga o e fo I o le immigration
ele io ola iai ele aia ia uia la ko o le ala nga faile fa ko esenga o le fa ko esenga ma le au kule nga la i o nga pulo le fionga le palemia e ui o io le palemia ma ele I fai e se si palemia I Samoa po le ala pa le ngu ngei faina o nga o le fa ilonga langu ma le fa ilonga kangaka nga fai ai nga kausanga e o mai ngei kaimi o le ala velu I kau ai alo mfanga o kalvo o le ngau ngal malo ia kau fai ka ofira ngai fai ngai o kalame a onga o kalame fale o kalame ngaluenga ia o nga fa so solo ai fa pe ngaluenga pe a mau ku mai le sai di dinga le ia kala fa so piko poli official record o le dawn raging a mai kai malo fa tai o le si vai nga ta wo tele fa manatu fo ile tunu o le whātou senga ma le I fonga o le whaasifo lena fo indei le fionga le tumai tei parimia. E li whanau mai le teimi lena tula I mei ai leo se whainga malo fo e le leipana tula I mai o le whainga malo le national I lalo le teita inga a Robert Muldoon. Ma nei leo o tata le nom whaasoi manino e fo I le ata ma le whaafonga mai le tunu. Ia mise fo I submissions na o ta oto nei tono o committee whaafoe na awa o le si mele o tala noa tue nei lau fionga pesa o lau whaafonga. E ma ale ona a whai nei na o isi tangata ia le wa afia o te atu le lima sfuru tau sanga talu na ile mele na. Ia le fo ia sila atu le au asia ma tilo. Po le ale si to ai ngā mele po se loophole leo le a whenga i mai lato. E awala tue fo se lato tau sanga e sa o ule vanga leo. E sa o le leilava I le tulanga lea o ka ika ia. O le la boke kilo uia nga al Pasifika e ilo fa au le Pasifika e ngaka o lo kofinga fa miska ai lo mangaku o le ai fa vai ang New Zealand ma le Pasifika ia kungu uia pe nga ia lo konga ni we ma ko lau o kungu o ka New Zealand ia o le ia ka ko fenga nga fa le wo a o Samoa ia fenga nga fa le wo le o le fa penga fo I konga ka ko va ma le kupu fo ia ai ngā kupu kong. Lo winga la ufa kalanga. O le mele o kalsanga ku I kangaka I le amnesty. O le la kalsanga e a fia umai le lalo langi a koa. Langa o le ua I le aso lenga ku e fai lenga fai e le kako fa ko senga fo ele malo. O le sa fai so ke e luma au asia I le sa ku fo e kaka ala ko king palau. I le fia maua ngofo mau ala ko mala ko ainga. E le ngakala o la koule wengei ala ko ainga lai ka o fia fifafo. A o la ko fo I o leo mai wo whaale kongu visa. O le lai kangi mai la ko. Ia mga kula ia. O le ka ko ngau aku ile maka upule overstaya. O se ngau aku le wha ngalo umaka ka ua ngofo sala ingei o ngau whaale kongu la ko visa. Ai e iei rea whainga mea kau kupe. Ai meise I mākua o la kou o le arikaya, o la kou o le amo mier whaanganga o ka kou whale mai, ma ka kou fo mai. O mea umanga ki kilo iei. I ko kongo le Pasifika. I la ua singa fo I sa whaia I le kausanga le ua I le lua fesulu iwa ma kua sia pi iei. E kasi la vele, ngare kasi la vele kungo o le Pasifika. Sa whapea mai I a keau ma wasa mana ia fo ngā mai kaimi. Inga I a lolofa I lako kangaka. O le pare mia leo tūwalu. Mai mafua nga whai mai a lofa I lako kangaka. O nga uwhaale kongu lako mele climate change. Kalakau. Wa le ingi whangua. Wa a ia whangua le saki. Ia ma le mea fo ilanga ngufakwe. E ka ua le mele whamai ai le ngā tūwalu e a fia I kiri paki. E a fia I fo I ko e lau. Ai meise a ku moku ia maua lalo e le ingi maunga me whapenga. Ia le la ngā kāpenga I le pepa fo e le kapinga ka ngā vai kaimi. Ma le ua mako koe loilonga mea ngā whaakakau. O whea me o le ale ngā lue ngā New Zealand kaunga whai I a ku moku ia ua whaale kongu. Ua le mawhai ngoi fo I e kangaka. Upo sa o ala nga. Ia a o isi a kumoku. E la vea e Samoa, ke e mai Samoa, pa pe ngā konga. Ia maisi a kumoku. E rei a maia se la ko fingalo. E re o whaakaua inga. O ngā la fo e makamuri la kou. I o kangaka I o overstaya.
o kangaka o le wala ko whaakanga o mai, a le o mai ngofo sala i ngei, a le ngo mai visa e ka kauon koe fo i lako. Ala no venga le taltu nunga lo fionga bana mtanga venga va beba. O la tau alo to fuoti fo ia over la to waso le wa fa ia la to fa yunga fa pena. Ala sili le fa tu le lo fionga atateli se e ma fa yo le tapena se pepa fa pena le malola to valu as refugees of climate change. Ere ka penga mai la to ere aya mai la ko i le mako fa nga malo. Ai o i le mako wa va laka makala ngo fo I maka upula wa climate change. Wa umanga mako kala ngo ia wa mai fo I sola ko la ngonga I le mea o lai ngau ia I la ko ere nakala ia lofa ku New Zealand. Ma fo nga lenga ia le mele ka o le Pacific Access Quota. Lenga fa ku vai kai mel malo Helen Clark. E fiku sulima kanga kai mfainga mai kiripaki matu valu a makonga o kiripaki matu valu fiku sulima e o mai I New Zealand. Ongo le ngawai kai mi uwa I mamao aku a le kukufa kasile la rolangi e ka ofi I lako kasa o onga le e fa waku I swau masusu uinga mea e mua o lalo ma ngoko I unge le wa elo nga sami no le ala ua kakala mai e fikurima o kasiranga nga luenga o le fai e kakaunga I loilo e kakaunga koe si lunga humela o le kota ia mo ia kangaka ai maisela pe a fai wale ingi ele langa lenga maku o iai sa mao malpalmiere lua fe suwiva I fonkanga fo ila Pacific Island Forum la ua va ai sao ia ila fionga panemia I le fale kongu o lo iai tuvalu ia ai peka yangi o le nganga luenga e faisinga umi kaluaila o le ua poloka ka kou I le kaluaile I le koviki le waiengi. Ma lo faftiti de le velo fionga le minister mai le taele o le ngang ma le fafonga fo I tapua I le tudu wa matua manino le le ia vaenga a tonu fo ICC vai tau e mfaiona tatalo no a fai tula le ia le tatalo no wa tala fe ngai fo mo le fafonga e fa manino ai nisi vaenga sesi taimi a mo le temine ia lo fongia le tua mo lo sufua mo so ngalo ia matato felo ai pea ia mria lava ia le fai unga le nei vai aso sa ranga muli mai lo fio Ia le ai whaftai lo pesta, whaftai fo malama noa, so se taimi la wat whinga lo maua tuai, ia so ufo I sao, so swani tato sa upu. Paule mea, ia, o le tu alalo atu pea, sa pot potonga, I ngei kaimi. O le mea wele o laka ika kala, o kaimi whapengei, o se kaua le mea o kako whengai wako. Mo mua ia maua information, ia mongi masak. O aso kai kasi lava o kui kula whapengei o le afufonga koe le palemia ka upuma. O nga mulmuli a koe foila ia a waku ia le whaaliviunga makanga luenga ese lunga le kio mais fo ia la leo. A wale whaafonga fo malmala mla maatili al tato wasno. E ala lang ufaku vai mamao ka penga mamao. A wa a whaia kula I maingi whaalave po se maliu kai ni whapengei. Ia e reo mawhaion ka koe whaia maniu e peo nga masang yaki. Mania. O kai me inga le a inga la valo ia. Peo mea nga on sai mai pel tātou at no use I ka koe whaia ku pea le whi ngaunga male koviki ngei. Ia vavesi o mia. O wale pui ngal tātou at no. A mo ngai kai mi whafkai kere lava mo le mangoa ka koe whelo ia tiki. Ia whafti tele whasoi fuia la fionga. Ia le na o whafonga o musao no le fionga mi sasara kisi sare fusi. Ia le mea e ringa kupu le vevesi o le mea. E vele au mai avo le fionga le vinsta. Ala o le mea sa o le na mai. Ko o le fusi ma le kisi se I whaisisi kaimi pe a kako malo ma le kaua ma le koviki. Moli le ngā whafti tele le fionga le vinsta. O ta puta utumoto le Pasifika fa manino foi nisi o au fala o manino ia le matale vai ia ono le tulanga o fa vita auli o lo fenga nei bo tato le ngante le covid ia fa pena fo isi vaenga ss le soifwanga the social fabric of Samoans in the Pacific community here in Auckland, New Zealand. Ia na mo sa fa bli no fo la fa fonga ia matali I fo I nisi o fesili
ia e te le I malama lama I ai lea ua whaalau te lea tu le nei fo I auli o lea sotonai. Ia manuia no wastonai. Langa Savea ma le nau mati o langona. I le whaalidi I kele e le mawhai o ngawheoa I le COVID. Talo fale ai o se kamu tanto toe. Yeah, ai se ana le tu ai se tasi. Pongi sa mea uma, pongi sa mea uma ile masi asi. Ai se Lilo ile loto e eselo wanganga Ita e ua mauma na tuatu Ele a faina e tata pe ala fatu E ono sa ifo I dese oni tangata Fa'amanga lo le tuina nau ua oi nei mata Yeah Ai se ana le tu ua ai se tasi Pongi sa mea uma Pongi sa mea uma I le masi asi I say Sa mea uma ile masi asi na whawhiawhianga so I whiwhiloi e whanofo whi mani ei oi le malulu o le nei fo ia uli ia maso se tafa lava o le lalolagi o lo whaafonga mai ai ia o tātou ainga woma e masani I le tautua ala siufonga o Samoa le radio Samoa ia ma Savea Pesta Al Harrington le vele nei fo ia stona I le tātou porakalame ole
Tanoa Ava e te maua ai le sa ua le a mai ala o kengo ke lisa le nge fui kai au si au whanga whau ua ma ira peila o ke o va pe o ke va vea lue ave ngā ngei fo le se kui po se whailunga test po le are kulanga ua iai ia le nā mana ia le talanoanga fo mo le fionga i le fionga le minsta le le fo ia uri ua wha manino ai ma wha malama fo inisi o mea o lo o fia malama tiri ai ia lo tātou tunu o le fautuanga le nā ia tātou lava papale ia tātou ono sai fo i whaatonunga lo o mai le malo le whai ona pui pui o lo suifua ia e whapena fo i tātou malama ia ma pui pui ai fo i onisi i tutonu o lo ainga mana ia le melena ta wana i o le app tracer so that people will know exactly where you've been at what particular time. O mena e asiasi iai, o inga e kango iai, o inga e papai makalo i fwoi whapeo lima. Mana mea reo ke whakua, ko ia la ngā mea o ko o ko kangofi ka ngaka pa i angelea, ka ngaka fusi angelea, ka ngaka. O le mele si mai vave ke le mele pipi ngal pipi ia le siama pipi i lo ke oe ia ele koe e le popula lo ele si kaimi ta ua le na o le matupea o le fautuanga o le ua fia le ua lusu tas le mai fo isi ua lima se fulu mo kupu o lo na winga la e fa umi e tu fo le lockdown ma le periota e vavao ai ona o lea ua utou silasila mai iai e le mawhai lava ona tāwhiawhia o le winga fole nā e lei ona white tangata e Australia ma isi tangata e New Zealand whai o lātou winga fo e malaki whinga le manguia lea o le meo le anti-protest lockdown ia o le neiva yaso le aso le nafi na whailua iai i le sui pālemia lana fionga ia Honourable Tuala te vanga Iosefo Bonifacio ma o ia foi o le minsta tute ia matupe maua ale tunu matatala i lo mo le latu toringa fo ma toringa fo ne va vai kai pe o kama sa o foi le feo i va le pailaki le saunora le fionga i le sui pandemia ia po le minsta fo le mtanga luenga le nei le ta u tele o le fio to ninga e alo i ai lau tua ele ngata lai le wafu ia i matautu o le vaenga o le quarantine le faasu ia whapena fo i o tātou malai valele ia i lo le i manatua lela au mai le meo le scanner o le scanner lale nei o le makua masin ke le lava tu sapo le ale malo ma le mafia o meo pusa o meo a mea fo i le matu nei tātou containers e matua i ati le lei le alu le whaata le na, le x-ray na, it's a scanner that will actually scan everything and the contents of that container. Maua o mai le pauka i ngā, maua ai mana meo le cocaine, maua ai mo meo whanga, maua ai mo meo tupe, o mea oma e tau, banned stuff that is e matua maua uma, you know. Wa tasia le mea lo masalo salo iai yo le totele e iai tangata mawa lulunga le malo iai tangata sa ngā lului tutono le matanga le wenga lea o tupe maua le tunu u i meo walele ia whapena fui i le tulanga o tātou wafu o le mawhai o na sao tuai me i tono le tātou tunu ia anda ia fufuanga ale malo ia le nala ia le saunanga le nā le fionga i le sui pālemia i la sunafi le fionga ia Tuala, Honourable Tuala, te vanga Iosefo Bonifacio le tāua o manatua i fo i lona vai tau, ia a o iai i le fita ma le militeli a New Zealand. Ia, e tāua lo lae, e tāua le whaatinui no lo tiute, ma le matawha ioi, ia matoi fo i ma le whamalo, e sio tua fafine ia matawheo avalisa. Ia o ia fo le nao lo nga lue le matanga luenga le nei o tupe maua. Ia o nai tua whawhine nei sa ngā lue. Ia ma iei whatasi i le kolisio Samoa i le tele o tausanga ua tuanai. Ia ma luia li lau
lo tula mai lo fionga ele sui pana mia ma lo fionga fo ele minsta ma tau tia me ia tula mi Samoa ele na fo to fa fonga tulanga ua mu ele fonga ma ua fa tama ia ele malaya ma le afi susunu e nisi o le afi o anga manono ma fleu ia se tasi fo yo no fanga ainga ole ainga manono fo I uta manono uta ia le fale o loa o mea tōtino o le fale palangi ia aluaku mai ia ave umama o loa tau ai I maa lalo ma wha malama oka sole ta fifi ia a o lea lai fai mai le saunoa ngā le nuu ma le pule nuu mai le sa le I atau wala na tupu le melea ona ua faisi tele o tausanga e le fea se montanga le nuu ale a inga lea toi le usus tai I ta iala ma muri tai I whaatonu ngā le nuu ai tali le matai o le nuu e pepelo o ma me e fe mai le matai le o na ia le a inga le ma e pepelo o ma me la me tau fa alo ma fa la fifua wala na la tau fai le me le lo a inga ma me totino ma fa le ngaina ona o le fai unga le panota o le a inga lea i ele tali tonunga sa panota I le sui lea o tula mai nei mea o tula mai nei ma ua to fia fo I o le sui for fong of the light ai to I lalo ai ia se tasi o sui ai na langolango ina le nu umale tu mano la leo te fatu ai mea tonu ale nei na laiona po pole ma o fa soa tu pea I lo u le talia ina o se tasi o vaenga o pili ia na amatu ile amana ia o le ia tau o tangata tō tele ai whātuatuna I ei le ai a te tau o le tangata e tō tasi ia le ale mea ama whai ika e kuai mai leo leonga leo ki ngaka le mele la whainei ina ua au le pulenga malua li me whai pule e apo le I tū tō tele a o whea I ei le tangata e wha savali ia o winga whai kengi nei wana tō o mai whaatasi e whai le whai unga ina ia whaatautau wai le ainga leo le o tele o whaapeo te tua ia le nu a leo te tala no atu I winga o mata upu o tula whono lewe mai nei tula epa ia tau na whai le lono winga la so sa wali al malo e ave li mwhai pule ti ngā na se me o lo whai a le a whaatuatua na ia langa o leo o tō tele ua whai la I le wha maoni ai whai I le lava o whai no mera o maua mai I le manuia le ala o sila lava I ai I le mata upula nei talo whai ia e tau tō tupea o al tala na whamai sunu mwha leanga me tō tino se ainga manonouta ona o le whai unga ale nuu wha mai le nuu e mafua I le whaatau tee ma le ai o se monotanga ma le usus tai I me whai ale nuu ai tali le ainga pepelo ia le pesto ia e mafua I le palota ina ua le usus tai e palota I le sui na palota I ele nu oh my cushions le tatou ua tale pese e whaamanuia tuai I ante oe Emma Larson ia stasi fwe o tua whiwine o lau whaafonga mai o I le lau muatele o le Kalesia Salt Lake City, Utah ma le uso ia poao au mua ia o le pese le tatou anti ia na fua in the king. These are some of the Samoan classic from very long time. It's recorded and it's right here on the Voice of Radio Samoa 1593 AM. Because of you, there's a song in my heart. Because of you,
pese ilo wanganga awa lava oe alofa anga tau amata awa lava oe olena le masi le mafetu olelami fai mai o lava ole ponai o te pese ai nei malo alofa mora wa fiona pei o se fia fiana lofo lofo io tafa tafa awa o lava ua pele tasi ilo ua ngapa awa o lava o lava I only live for your love and your kiss. It's paradise to be near you like this. Because of you, my life is now worthwhile, and I can smile because of you. O te pese ai nei, malo alofa, mola wa fiona. Pei o se fia fiana, lofo lofo, io tafa tafa. Awa o lava, ua pele tasi ilo ua nganga. Awa o lava, o lava. Awa o lava, o lava. Ole malongi ua salalau, wapua ina mai ele sau. Malongi ese ese, o manu a pepese, leo pasene wase lau pasene. Ele ngata le lau fanua, o tua sivi leva o matua. O fungala au, pe o se lua nua, e felanu la lua i o la fua. O la suni male fua fiti, maisi fo ila awiti. Ele fua fotu i fuata, ai fua i aso o male o lala. Iti iti i mai o le rosa, pe o le aras me le palola. E winga e se lava, e si o na se sala, pe o le sau mai sarona. O le vainga i le vaveao, pe ao so le fetuao. Tinga le pongisa, kumula pese la o fungala au o Samoa. O le au te male foketi, e winga e se o la sineri. Moso o i tu fa solo, e au ngā foi se lolo. Oriana tau fele fele, mana o mia ele toa tele. O auti ta a tele, pilanu ese ese, o se iai o si au tele.
Savea leanga o mo'onga ai le taunau. E o leangi o le matangi talai wapa i le lalolangi. Wa mafua uma i lo nau ia o e lauhani. Awe Sole. Mahiri longa luenga. Angale ayeri le radio Samoa ile isi le mea. Radio Samoa. Taslima hivyo
tolu amo. Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Se kia Radio Samoa. The feeling is coming over me. There is wonder in most everything I see. Not a cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. Nisa whasilanga lewa o mai le tātou o fisa nei. O avea papatoe toe tuai ma se vaenga o lowolanga. O loo ngā lue nei le Auckland Council ina ia mautinoa e maua e tangata nuu uma o loo tutupuae mea uma e mo o mia i se awala whaingo fie. O loo ngā lue nei le eke panuku i se fuafuanga e whaleli ai awala tele, awala savali no fuanga e iaila au male mutia whapea no fuanga whai tele. La tau te mo mia so fina ngalo e winga i nei fuafuanga. La tau te mo mia ni au aitia pe o ni au mawhauwhaunga e te leo amana ia. E mawhai o na whatino, la tau te mo mia fo ia vaenga. O le awhaia ni community workshops i le Papatoetoe War Memorial Library mai le aso lua se funu male fitu au kuso e o i le whai unga o le masina ia mautinoa e whaali so fina ngalo. Sa eili taimi o ia whaatasinga i le whaletusi pe tanga iane i le panuku.go.nz a whai e tele Saofia e mawhai ona e wal au iai matu wai sau whaamatalanga i le o valu se lau Panuku South. Pe wala au le numera o valu se lau fitulu ono valu lima valu. O valu se lau fitulu ono valu lima valu. Pe a fio ane i se tasi o workshop i le whaletusi e whaasoa ai so manatu. O le whaasila silanga nei o le COVID-19 o le siama o le Delta e maua lunga lon tūlanga pipisi o le mafuanga lea e te taua i o le tātu matala e mata e tua hunga le whaamai e whaingo fio na avesteina le COVID-19 e whapea o le fulu masani o aunga e au fiai le uruti ngā, tawhio le isu ma le wha iti ngā o le ala lea e tāwai i le whaia o sosiaki pe a elangona wa e ngase. A whai wa e mau le fulu pe wa fia i aunga o le fulu wala au le Healthline le o wala se lau tolu lima valu lima wha lima tolu mo se fesosoani. Wa atoa le fase fulu o tau sanga pesiri atu o lou taimile nei. A whai wa atoa le fase fulu o tau sanga pesiri atu ta ofi ni loso ovanoa i tui pui pui le COVID-19. Manatua e le eise taimi whata pula alona winga e ma whai ona whatu langa so ovanoa i so se taimi a mata atu nei. E le ai fo ise tongi mo le whatu longa ino so ovanoa tanga i ane loa i le bookmyvaccine.nz pe wala au le telefoni o varselau lua valu, lua iwa, lua ono. Ona mato whai leo so ovanoa. Tātou malanga whatasi mo nei ovanoa le au maua. Wa atoa le fase fulu o tau sanga pesiri atu o lou taimile nei. A whai wa atoa le fase fulu o tau sanga pesiri atu ta ofi ni loso ovanoa i tui pui pui le COVID-19. Manatua e le eise taimi whata pula alona winga e ma whai ona whatu langa so ovanoa i so se taimi a mata atu nei. E le ai fo ise tongi mo le whatu longa ino so ovanoa tanga i ane loa i le bookmyvaccine.nz pe wala au le telefoni o varselau lua valu, lua iwa, lua ono. Ona mato whai leo so ovanoa. Tātou malanga whatasi mo nei ovanoa le au maua. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo.
Tina ea o elangona mai ita tafia fo I atui le ainga ta le lava le whaingata wa o se sala o se pangota le fia va ai atui o fallinga tele me manai o le o langa nei le ai lava o se lele o fia na winga e se malasi ai le suia ai se tali Tina ea o elangona mai ita tafia fo I atui le ainga anga fo I leva ai o fa ato sina mai tale I oe fia fo I atu I ate oe e sua malie I la utofo ai le suia I lo uloto fia fo I atu e le mafai ona onofo o anitu pe mani o ataua oi se isi lava lau fanua ai le mafai ua sili lava le aina moni mamatua tele me manai au le olanga nei le ai lava o se lelei o fia na winga e se malasi ai le suia ai se tali Tina ea o elangona mai ita tafia fo I atui le ainga tafia fo I atui le ainga e fia va ai atui yo fallinga na whawhiawhianga mai le puni a la waa whai mai le whamesa wipuki io. A mai le matatu tala noa fo I ma a whasoa I le tele o mata upo le a o iai I le tala noa. E le nei aso o leo wa luas full minute wa te aile tu lai lua. Tele lava fo I o whale ta vale o lo o tapunia I le nei aso ia on o le ususta I fo I le tulangolo iai I le vavao o le koviti ia fa malo atu le lava papale ia te utou ia le au fai pisinisi ia. Awa o le si vaenga le na
O le ua toi au mai ne lau titilo tu le imeli. Alo au mai ei. O le nā ua te tala nei ia le vaenga e tau o le financial assistance, mai le tātou malo work and income support, ma social development, o le salary subsidy scheme. Po le wages subsidy scheme mo I lātou. O pisinisi ma company o lo o ngā lulu e ia le tō tele. A o lela o tau fia nei o no le lockdown. E mawhai la o na palai pisinisi na ile malo. Ia, e moa mai ei tupe e whai ei tutongi o I lātou nei o le o toio mai e whai ngā ruenga. Ona o le usus tai tele ile mamao le COVID, vaenga tā ua lala na mole sila fia le tātou tino. O le si vaenga tā ua tele, o utou ia lea, na amata mai le tangata nei o Sunny Spare Pau. Lea mai I lau tau whasi silanga fo, ia me o scams ma mea na. Ia le whatanga ina I lunga le tātou pole kalame, o e vai sisi format. E whai ia utou mea na ma whasoa iune. O e la lea Sunny Spare Pau. Aua lana I toi a mea lunga lau mtau pulu nai I. E re mana mia e tātou I le teimile nei. Ia ma le formata ale le tio. O le tala lea na o a vatu I le teimi wa sola e tu sai ma le tūlanga o le mtau pulu mai o I manono, I whaleu I manono. Manono uta. Lea ua ave ese ai ia se ainga. Ia, ona o le malu pui pui a foi o le lātou soifua ma le saunga le mū, ona whapea o tu I maai e tangata ma tupulanga foi o manono uta. E mafua mai I le tua inga foi a le nuu lātou ia, mafua mai foi tua inga ale ainga. Au te leo whātou po oi e sao, ioi. Na pawale o le tala, o le mea o lipotia mai e tātou tala I vai whanua mai Samoa, ma le lipotia leo. O le mea le nā kākou ki kalangoa iai. Ai le o whai atu po ai e sao a wai e se I lea fwoi vaenga. O le mea lane nā. Ia, ono sai. Ono sai lo loto. Tā tia I pēa I au tau whainga nā matulanga whapena. Au te lo lava e fō ala mea lava I Samoa ma e fwoi le nām taupu. E ai nei nisi o le mamalo le tātou tunu ulolo wha amna tuino lātou wa soifua I le so. O le aso soifua lea, o le sunga le lia oa o ia tongia toa pau, fitus fulma le lima tausanga o lona soifua I le so. Ia, whamadu atu le atua I le atuanga le fitus fulma le lima tausanga o lo soifua I le sunga le lia oa o tongia, mai nā le pitanuu o ranui. Ia, o lo moli atua lo whaangolo e kalesia o lo ainga, ia whapena fo'i mai I leo so ia Iosia ma Maria Ulu. Ia, tele nisi aso, manisi tau sanga e whapopo le tua. Ia, a wā fo'i ia le soifua tau tua le tua mlana ngā luenga. And a very special birthday shout out for Mataniu Whiangai Maleata Whamuina le Mafa. Turns, over the top. Ria telelo was soifua to fine. Whamaria fo le tua ia te oe. Ia masio wa inga. E hui na wale o iai ia le tamama le tina sa whatino iei le tautua. Ia malesunga ia awala. Ia ai manatua I le tua. Ngā ruenga le lei sa whaia. O te tono fo I wa o ma le fifia. I le langi na I o mātua le whionga ia whamuina. Ia po le whionga fo ia le malu ta motu. Ia whapena fo le whionga a tofi lau vaitulu. I lau lua tausinga ma lau lua whanau. So happy birthday and many more beautiful days returns to come to you Mataniu Whiangai Maleata. Whaumuina le malu ta motu. Whaumuina. Ia tala whalawa. To tele nisi o lau te wawa. Tolo whamna tuina fui o lātou wa soifua le so. Happy birthday to Deacon Sanele. Via lava fui lilo wa soifua. Lulua Ili Agnes Smith Moores is watching from Brisbane, Australia. Kaisalina Tamaiti or Tamati Tufunga saying happy birthday and making a shout out to Deacon Sanele.
Erika mo oe, malo sa al soifua manuia, whapena fo'i a Miriama whapito tu vau, ia, malo lava le soifua manuia I le nei fo'i vaenga. Tātou olo ilunga, tino foanga, whapea fo'i seta tags, o titi mangu I inga, o kalamalu sipaia, ia whapea fo'i Christina Tinteni, ia ma auto umalawa ilunga le tātou YouTube page, malo soifua. Alofa au vele, malo soifua manuia, o Vanilla, bands, whapea fo'i kalamalu, ia ma le toa tele, mai, just keep it coming. Press the like button, whapena fo'i on a share tātou por kalame, and leave a comment. You know, it's lovely to read your different comments. Whawhiwhianga, sui whiwhiloi, o le nei fo'i a wauri o le astona I le por kalame Savea mo le Tanoa Ava, e te mauai I o le sao. Le fatuna la foi lengawa susui le sau vela sia ile la sama wi alele se fa fine pa la vea I mai a uma tausia ta oto matangi ta umawhaenga ioi a o whaile sa o lo tonga alango malai fetoso ai na oi ta e uli se sau sa sili ai o na o le whanau Yesu ele wata mighty Avea au o se angelu e felele ai I lau mamalu amuia I whanau o la fia Ia, lelei, o le au whaipes le Nasarini tole foa. Ia, o le mali, o le a whao ngā le awa nōle nei. Ia, lalo te wawa, atu e whai esi tō tele o le atunu o lo whai longa ina o la tō wasoi fue le so o whapea fo ia wakalo whaku. A o le io o le tele o nisi o tātou polokala me manisi mata upo talanoina. O le atatalala leina mō o tō. Ia, lelei, talofa tina malolo soifua manuia saunoa mai. Ia, ka alofa lau a fionga le urua I pesta. Ia, o whamanianga si au Quensan le tamo Joseph Faitasi. Ia via lo roto malo wanganga I neita au fōu wa au ria lo uas futoru. Sanga whamanuina le alofa o tatu ori o Yesu Kiriso. Au awe e sai mai lo wola. Wa e mawani tau sanga I tele. Pe ia no whaiatu. O Yesu o le tātou wōsili. O ia lava lea e whaitaunuina o tātou manaonga mea le mo tātou e sooma. Ia tū maulau sa e malau tamare lei. Ia whapena whamania lea tua I lau aonga. Ia intapunia o aonga ni stero iai. Ia tū maulu whatu ma whamoe lana o lea tua. Alo whaangana e watu I o uncles mo aunties o cousins uma lava. Sisi e lau tinari nunga lenga. O lo nise iuni. Ia whapeta ia Savea mo lo Taitina wala mai. Talofa. Alo soifua manuia. Alo soifua Savea. Ia, talofa. Al whamrianga las whanau. Ia o sio ngisi leo. Mata nupe ngai malata le malu famula le mafa. Ia, sauno ia. O ia mangele ma kau kule fang ia. Pamongia kula swang ia ke o nis. Mo ngi ko sanga kele fo ia malo si lo ngalo ma lo ko singa fai.
me se fol kau singa o lo fa ngau ia mo ko ai ka le sia pia si o nyanga ia lo fa ngai ba ko anko le o ke foi ona ama e sara I magele va ka la Savea aftai ia sui foi talo fa balon sui fo mdia Talo fa lava lo fio ngalo vea. talo fa madanga resfanga o si o Green San Leo o Rita. Rita I fa madriere tu I le aso lo sutasi neo o topo a tu ili taso lo usanga. Ia mo tua fa madriere le tu ya o Green San. Te de dia foi lo langa ia veo o se la me posulu tono a inga family foi o matua te sia oi ia famandanga va ni ia lawa ia te de o green o brother ia o uso lo anti ia famandire tu ia reta ko bless you after ever ia ma lo fa tai bala mai vi la val sa patia ta au talo fa balon so fo mdu to lua ta to bla talo balon so fo la fiong Savea talo lava ia o apalnge ka kala kinga ole ainga ia lo fa anga e va kumore si o matou te mal, si o matou ainga, si o to alua o unungia Paulo. Ala pati. I o lo whaanga I matou ma le whanau o Epi ma Sam, mo le neita ma, tailo na alofa malonga lei mo I matou, whaaftai le alofa le ali ua o le aso wa o lia mai elong a fikus full ma lua tau sanga. Tai le atua mo nei tau sanga e tele. Ia. A vatu lawa lo whaanga mo e te maa e maua pēle so I fua maa lolo inga. Tai mo ngā luenga fua e whai mo I mātou mo le whanau. O a lofa mai fua lau whaanga o Australia, whapea fua I Samoa. Ia o lo whaanga whaptai lau Savea mo le avanoa. Ia, matuia fua le sapatia tai au. Ia, soi fua ia. Soi fua ia. O le whambianga le nei o le aso whanau o le sunga ia tia whau whai a langa. Mai Brisbane, o tai au langa le skako ke skako radio ya o le a famda tui dai foi na soifua e Brisbane fafti te le lava o taulanga fui ava really lo was soifua le sunga ya te fau fai a langa a o le sia sfana le masalo lo tato sfana bulbuli le talo fa balo soifua mdia soifua manguia lo fionga Savea ya I love love. Ya, o whamungia ngā mosio ko fingere ia taa. Fili mati I Glenines. Manguia lava ro wongos furka usanga to fini. Pamanuia rea tua ia ti oe. Pamania fo ia ti oe tu sai fo matau singo ro tātou ainga. Ya, ro whaanga ia mamori atu si au tina. Whauta Savea o le mawhili. Le tō whaia o paau. Le uso le toan matua ia fili ia mo uso mau toangane o whaanga siaka mele ainga I mangele ia aro whaanga mori kere ako o ko angere lungur kere fongi o pisone te wila mele ainga I Pakuranga Heights ia ma lo whaftai tātou ia whasoi fo ia ia le lei o le whaamrianga muri la lea o le whaamrianga o le atuanga o le fitus fultau sanga o le tuangane ia pali I a temetiu really lo soifua a popo le tua nisi aso stele mo oe ya ma fapena fo yo na fa wa wele tautua I lo tātou ainga whamrianga na mai mo oe mai seu whanawhana and family happy birthday to you le uso ia papali I temetiu ya le na masalo ai wa umatua ia tātou whaambianga na masoifua o le so ala tātou o e tāse pese whaamanuia tuai I aki oe maanga ia le lua I se korungi pese whaasi vai le kama mara kenge whai aso whanau I le so Silly Iceman, take it away. Lila ora vai lá, take it, pull out, girl, boy, say to love. Say, oh, well, wait, you be sa sister, man, say, you vai lá, come on, me. Oi, silly, what I come up here, oh, white eyes. Boy, if you like, boy, say to love. Yes,
Hey, Lomani! Hey, hey! Oh! Fifianga sui filoi ia male si ufonga mātuko whiole ni pese Richard Parker ma Lavender Records whamaria toa i a te utolo whamna tuina o tō wasoi fuele so ia o ka rofa kulawa ona o tō telefo i le tunu o lo whamna tuina ia o nā tō wasoi fuele so o le so fuele o te whanongolongo tuai o lo o whamna tuina le ono sfuma le ono tau sanga o le sunga ya malai loa na mulo uru le autuli i langi pauesi pāle lei. 60 years old today. Congratulations. Ono whantu ia lo tau nuu i sāne la walu o lo whaanga whaimali tua whine a New Zealand ia ma ausa tā lia ia manuia lava lo waso soifua. Ia o lo whaanga whaile nā mai a sulu whale se sanga poru tele pāle lei. Oi la le sida. O le aso whanau o le tamaitai o afualo lo nise kake. Wia te le lawalo wa soifua. Alo whangal na mai ia Silulu Bolton. Ia male a inga. Eta ema mua. Whapea fwoi whangalo le vasa. O sila mai Alaska, mai Anchorage, ma Mountain View Range, alo lava, via fo i le whafonga mai whaftai le. O alo sio tovio, o lo whanangolongo mai i nā i whia.
O Melbourne, Australia. Talo falava malolo sai fua maduia. Ta e funa nai le musu a tau a miti. O lo eva mai ina ili Melapone. Fa talo fantu tau langa faiva. Brisbane, malolo sai fua maduia. Fui avilili. O Alapati Kimpo Tonga Ngai. From the deep south in Timaru. Alola sai fua maduia. Tofina ya Erica mo oe. Alola sai fua vaftai. Mafuta mai, whaafutai fo i mo ngai senge ngā, Nico and Mele Mau'u, ia, malo, soifua mai nā i o tāhuhu, sua ina matautia, o po matautia ti resa ene, ia, ta alafa lava, oi lea, o lea, mawai, o te alofa atu ilu tātou tunu, o lea vea i le tūlanga fo i lea o le vivesi i le nuu malafi angai manono, ia va pe foi le ainga pe ona afia e o lato metotino ma le mua i le fuanga i manonouta ia e avema fa fita auli e a fi futa to por kalame io me lava io o li poti o me o tupu Samoa o me na soala upule o to and sort it out you will sort it out eventually it will be sorted anyway. Ala kako ua kare pese, e vavae i ei fo e mawhaamaduia toi fo i po i maulunga o le tātu tunu, ma le maluru kele o le ngeia o ori, e vavae. Le aka pe loa rawana ma le kako kamale ma le kele o le vesi. Ai, o le fia le aso nei fo i mai, o le ai i nisi o mataupu la mwhai o na tātou whasoai, ia awa fo i le whaafonga tāpua i le tunu, e mō le fia, mō le aka. Oi, la,
over Samoa. Waule ne yo kaspiti alu, awal suwi ya ngila wale kio. Eva mai ina se furu lima iva kolu. Amo, Radio Samoa, Vevela a. Touch me in the morning. Ole fa sila silanga nei ole COVID se furu iwa. Wa yai nei New Zealand ili lapta inga fa. Eba fai ona tātou tau fiel bepesial wha mai pe a tātou na nofo umani whale I to tonua tātou leo. Whato ae tu ua lavalo whale mō mafu angata tau pol wha amalo stino ile tau pitanu. O le siama o le Delta e maua lunga lona tūlanga pipisi. A whai e te anga I no whanga whai tele, whai sau puni whafonga, ma ia tau sia le vā le 2 mita mai le istangata. A whai wai a fia ia unga le wha mai, wala au le healthline whai sau siaki o le COVID-19. Siaki ane no whanga o lo masalamia I le covid-19.govt.nz. Tātou te tūwhatasi e te atu I le COVID-19. Tolu Amo Radio Samoa. Hallelujah.
your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometimes. When you take, you gotta give, so leave it, let it all let go. I beg your pardon. I never promised you a rose garden. I could promise the things like big diamond rings, but you don't feel roses growing in stalks of clover. So you better think it over. Well, if sweet talking you can make it come true, I will give you the world right now, a silver platter. But the world wouldn't matter. So smile for a while and let's be jolly. Life soon be so melancholy. Come along and share the good times while we can. I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gonna be a little rain sometimes. I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometimes. I could promise you things like big diamond rings, but you don't find roses growing on stalks of clover. You made so many promises and still I get nothing. Well, if sweet talking, you can make it come true. I would give you the world right now on a silver platter. I don't want the world, I want roses. Wouldn't matter. So smile for a while and let's be jolly. Life soon be so melancholy. Come along and share the good times while we can. I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometimes. When you take, you gotta give, so leave it, let it all let go. I beg your pardon. In this update, there are 21 new cases of COVID-19 in the community, taking our outbreak total to 51. The cases include 18 in Auckland and 3 in Wellington, including one reported yesterday. Director of Public Health Dr Caroline McElnay says initial assessment shows most cases have a link to the current outbreak. Public health staff are rapidly interviewing cases to establish how the new cases were infected and to determine further details of their movements. And we will continue to release that information as it becomes available. Contacts of cases have also snowballed to more than 5,000. Dr McElnay says that's expected to double today, and while most are in Auckland, some are also spread around the North and South Island. A day for the record books yesterday. Prime Minister Jacinda Ardern says nearly 57,000 vaccine doses were delivered and more than 41,000 tests processed. The fact that we have achieved both these results on the same day is extraordinary and is exactly what we need to do, both to get on top of this outbreak, but also to prepare us for the future. Wastewater testing samples from the Coromandel have all returned negative. This comes after the original case of the outbreak and his wife visited the district last weekend before testing positive. 13 of the first locations of interest were in Coromandel Township. The Ministry of Health says samples were taken from the township, from Whangamata, Whitianga, Thames and Pauanui on the 19th of this month, and COVID-19 was not detected.
A New Zealand citizen accused of having ties with ISIS has arrived here. New Zealand had accepted a request from Turkey to repatriate Zuhaira Aydin and her 2 children, who had been in a Turkish immigration detention centre since earlier this year. One News is reporting she arrived on a plane this morning, accompanied by police. In a statement, New Zealand Police says it's one of several government agencies that have been working for some time on a plan for the family's return. Aydin was a dual New Zealand and Australian citizen, but Australia stripped her of her Australian citizenship without notifying New Zealand. It's Michael Sergel, and that's news. In sport, New Zealand rugby boss Mark Robinson's hoping critics can understand their decision to keep the All Blacks at home. Wallabies coach Dave Rennie and Rugby Australia chief executive Andy Marinos have both blasted New Zealand rugby for choosing not to send the All Blacks to Perth for the 3rd Bledisloe Cup next week. New Zealand rugby were reluctant to travel until the Rugby Championship schedule was confirmed. Robinson says players and staff's welfare had to be at the forefront of the thinking. We've got a touring party of over 60 people potentially, about to be on the road for probably over 15 weeks, not able to get back into the country till the 23rd of November and then have 2 weeks of MIQs. There was nothing that could deter Shea McAleese from his decision to retire. The 37-year-old, now former Black Sticks defender, has called time on his career that spanned 17 years, including 320 appearances for this country. That's sport. I'm Bruce Russell. Radio Samoa, tasilima ivatolu, amo. Radio Samoa. Tasilima ivatolu. Amo. Everybody, come along and sing this song. Tell your friends to come and join that fun, that song, that beat, that rhythm moves your feet. That song, that beat, go out dancing the heat. Shake your body with the beat, na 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 na. So take that dancing in the heat if you gotta. Another stun MC track playing while I'm representing straight 685. Kayla Records on a mission to produce the vibe. So don't test or regret, no be surprised when the rhythm and the beat got you hypnotized. Baby's gonna make you move, make your heart take feel that groove. Jump and dance, swing left to the right, and everybody's gonna dance all night. Baby's gonna make you move, make your heart take feel that groove. Jump and dance, swing left to the right, and everybody's gonna jump all night. Everybody, come along and sing this song. Tell your friends to come and join that fun, that song, that beat, that rhythm moves your feet. That song, that beat, go out dancing the heat. Now give me the mic and let me bust on stage. When it comes to breaking it down in town, soon we don't play. So all the teenagers gather round and do it just like this. From the front to the back, we keep it back, so baby move them hips. Vital Status Productions, putting it down for Ubo, Victor and Final Sarah Jane with Vital Status gon' show you. My new rivals will rise, that's why I keep empty bottles. Let's have a party tonight. I'll be a star with the hop. Come on, let's cruise tonight and let me show you the love I've got. Sing that song, everybody's got to sing that song. I know you know, I've got the flow. So why you holding back? Everybody's got a favorite song that makes them dance all night long. So baby, come and spend some time. Tell me what is on your mind. Cause I know you like the way. And every time I hear you sing, baby's gonna make you move, make your heart take feel that. Ja, le da, lo e whaafonga le tūtua mo o le siu whonga o Samoa, le Radio Samoa, lima i watolu a mo i kirani me Savea pesta. I le nei fo i a ua uni o le astona i mo le tātou pulukalame. O le Tanoa Ava e te maua ai i o le sao. E o le whaafonga mai i le talanoanga fo i mo le fionga le minstai le nei fo i a ua uni. Sa i le whaamui moe. Maua se ava noa e whasota i a tuai le sunga le pali tele. John Taimalelangi a Fele ina ia whaamarmalama foi ma whaamanino nisi vaenga e tusa male
me o lo tupu I Samoa, ia ma le taunu atu fo I o whamasino e to tolu le nea, to lima le nā ua iei nei. Ai, I le vava I atu I le tūlanga o lo o iei nei. E fōlinga mai. O whamasino ia sa manatu ia le sunga tu le epa male HIPP. E te tau ono atu e lo tenisi o mata upu fo I lea. E pei o na iai ia le tūlanga o le contempt of court ia po o le tūlanga foi o le mi ngao ma le whaalualo o le usta ia. O tūlanga e pei o na iai ia whaatununga mai unga le whamsinonga. A le foi la ua toe avantu ia whamasino le teimile nei. A le foi la ua toe sai foi ia le sunga atu le epa. Ia po ai lai tōgia nei whamsino. Ia nā u tō whaafonga iai mo tali atu ia le whionga i te mai tai pāle mia ma le whainga malo o le a tutongi e le malo. Ina ia whaali ai. Le whaamaoni o le whamsinonga ma le whionga i le whamsino sili. Ia malana tu o lalo foi ma le whautuanga na au mai e le Samoa Judicial Commission, ia, po I lato foi o lato mata I tuina, ma le pulenga o ngā ruenga a whamasino, ma le whamasinonga. Ia, le lau amatua nei, ina ia whaia le a mio tonu. Ia ma whase tuanga luai la, ia le whionga le whamasino siri, whatasi fo I manisi o tamaitai whamasino sinia, na lantou whaia ia whai unga o le whamasinonga mua. Ia, tātou tālia lupe maunu I le tūlanga le aiai, ia le nā fo I whinaunga lantou. Ia e peia o le teimile nei, o toa I o lo o ariari mai. O le vāo le whionga I le tamaitai pāle mia. Ma le tūlanga o lo iai, ia le tamaitai lo ia silia le atunu. O nei le o mauti noa le lei, po o whea o tū wai. O whea o tū wai ina ia manino foi. Ia le matole vai. Pe wha wheo na whaatino ana ngā luenga, ma ana tāpenanga, a o lea, sa whaasanga I le tangi ia le malo. Ia, tātou tūlu matai ia le nawaenga mō le vai a sa fau. O le whaafonga mai I le tūlanga pei o na whaataloi na foi le whionga le minsta, mana tuai se tasi o tamali I. Ia po o le whionga fo I Savea ma palemia, sui palemia, Sir Michael Cullen. O le vai teimi tonu a lea, na matua whale tonu ai mangau le polinsia I le vavai a le malo. Ia, nā lai leo na tu atu I ao lau whaipisi nisi fo le, o le mea lana manui ai. Manuia ia ma profiti lau pisnisi. Ai ua le mulumuritai ta iala sa whaata oto e le malo. Ina ia manuia le malo, whaau au pea o na whaatino o ngā luenga ale e New Zealand. Ia ma manuia foi ma istanga ta lau tele. O le teimi la leo Sir Michael Cullen, na ia whaatu lai mai loa la le whainga fōlea. O tui nātu ia le waalele le atunu o le New Zealand I 5 o tangata lau tele. Public ownership. Ioi. Ia le lana wsiringia nei le whionga I le minsta. Ia to whae au Peter Su o William Sio. I sana sila ma se vainga. Ele nawa I tau o whai tele la si leva. O na manuia le New Zealand. Ina o tu watu I 5 o tangata lau tele. La tau te whaatawina shares. Ma lātou whau pēr na toi reinvested tonu. Maua fo ia lātou profiti, maua profiti ale e New Zealand. Ma manuia e fo I mana malo. Se I sila lai ai. Ole tu ua lalo le nai, nei vai aso ma le la vai aso o tu na iatu. Ma o ta oto fo I la, ia le tusi e momoli e tuai ia se la ngona whātau waa. Ia ma tu ua lalo ai le malo. E ta ngai masila to toa I le vaenga leo. Ina e mwhai una tula I atu tama whanau o Samoa. Ia tunu ui fafu. E feso soani, whatawina sea o le valele o le Samoa Airways.
wha avenga i le pito la au o le malo. Ia, ia, na sili na o ta oto ai ia ne tu lalo le na ta wala tu se tusi i le fionga i le tumaitai panemia, le fionga le te fono, o le fionga le minstai fito i tonu i ai ia le batafa ioi le nei i lalo ona au onanga le fionga ia Honorable Olofiti va ai. Ia, whapena fo i isi minsta sinia, e au fi ai ma le minsta o tupe, whaatasi e fo i ma le fionga ia whauo, fatu tielu. O se tasi sa lala mua ma teita ia, ma pune fo i le polensia i le Navaitang. I whainga paanga, a le tātou whawalele le Samoa Airways mo le Polynesia. Ia maisi whawalele mai Australia. Ia, tātou talia lupe o maunu le nā vaenga. Ia, po le astali mai a le fionga i le tamaita i Panamia. Ai, mo i le silfia i le malu le tunu. O i nei New Zealand. Ia, ai ni se i wha matang, wha matangatanga mai e le malo ia ma tulanga fo i ala fua e wha ta oto i le lumanai. Ia, o au e wha so ta i ai ia tātou i nei New Zealand, mo i la tau e fia investi i le nā fo i fuanga le lei e pe ona ta ua le sunga a su o le tu i nā tua wa lele a le atunu o le New Zealand i tangata lautele. Whai i eilo la tau sao. Whapena fo i ma a wala ono fo afi. New Zealand Rail. Ina ia ma whai fo i ona whaatupe te ngata lautele lava la tau ia. Ma whaau ngā lava e te ngata lautele. E au noa masesi ia mo sila fo i la le tātou tunu. O i le malawa lele lea o lo i nei whaavau malo i au kilane. E le ngata ina shareholder ai. O lo iei se o le malo, o lo iei fo i ma share o le City Council po le pulenga whai le tu malo. Whaatasi ai ma tangata te to tasi o sui o tangata lautele. Public ownership. Ti kako kilo, pe whape i ona tātou whai. O stei mua lea. O la whai nei se me whape nei tono le tātou tunu. I le te tala ina lea o le vai whale. E ma whai ai e tama whanau a Samoa ia. O na tūlai mai, ma ofo i nātu no lātou tau au. Peo no whai atu le saunoanga whai lea le President of America, John F. Kennedy. Ask what you can do for your country rather than asking your country what they can do for you. Fasili oe, le ase me mawhai ona e whai o molo o tunu. Nai lo fasili lo atunu. Po le a se mea e te whaia moa. Vai aso na se ima vai atu nei, nā nginga i lunga o le upenga te whailangi. O se tasi o upenga te whailangi e langolango ina ia le sunga atu le epa ma le HRPP. Tolu wai ngoa o lo au mai le nā upenga te whailangi ma le nā lau pepo a whoringa. Whai mai e le fasili. O le ale me whai e le HRPP e tolu tangata ma tau tia lato whaasa launga ma upu e tala noa i ai pe a whai whaatali tala noanga. I le whaavai o le malo o whainga whaavai. Ia, ma le whaavai o le atunu. Tu la whono whaavai o le atunu. Ia o manu whaingoa mai e le sunga le pali tele na taimale langi John a Fele. Whaingoa mai malesi uso le sunga ia tui a eri tau o le pini i lana polo kalame o le itilai. Whaingoa mai loa ma Savea pesta i le polo kalame o le Tanoa Ava. Fasili po le alme la whai ai. Le alme la whai ai o le sao le tonga ma le ia taulina. O lo wha soa ai i le tunu. Wa istanga tana fasiringi o le sunga le palemia. O le ase whalongo longo atu i awari i e to tolu tangata ne to tolu o whaia la tu whaatalata noanga ma wha soa i le tunu.
ua pei ua tau se tia ai lona langona. E whaalongolongo atu pei e sa o mei e tala no atu. Ele tolu le nei ma tau wha malama ma wha pula pula le atu nu. Ia, ole tali lina. Whameina sa i ai ia. Ia nisi foi malantou whai ai. Tasi la lea tangata le malama. Aole sui le chapipi. Ia, le malama. I whaavai le... Ma whainga whaavai ma tūlanga whapena. Ale whainga malosa iai i le teimu tūna i antu. O te talanoa la ma le whaitete ma le nganga whaalalo le whaafonga mai le tunu. E le ai se nganga whapena i a te au. Whapena whautel tonu foi whapena ele. Il sunga le pali tele. E iai se tūlanga tau whaaleanga. I le fo sa avea ma titai. Ia po le tūlanga fo i o lana pati whaapufai. Ia mele whainga malo sa tū le foe tausanga e tele ua mawai. O le nganga moni lava. O le wha pula pula ma wha manino lea vaenga ma lea vaenga ina ia sila fia. Ele mamalu o le atunu. O le ngata i New Zealand nei. Australia ma so se tafo le lalulangi. Ia ai whapena fo i Samoa lava ia. Ia, o le anganga lalina, peo na o avantu ai i le... Ai toi te tau mai i tua ma le tali le lau pepa le o falling whamai. O tau la ia e tala noa ma o tau sa i atu le whainga malo sa iai le teimi o tunai. Aua tātou te aia atu i le malo sa moa mana upu whai mana whainga whawai ma me whai ma me tupu sa moa. Le lei peleanga, ai le se kako whi au kalangoa kuai. Ia utou sisile lai le vale telo le nā whau tutang. O ia le tala no atu matai tausi a inga, ma matai e whaia tonu a inga, ma matai o lo o whaia lato monatanga i tono le nuku. O la whawhia la o na lato whaia le nā mea. E tau fio ai, ia le ai a te tau o lo whatino. Ia le nā. Tau ina i o tau māmalama masile fiafo. Ia manisi lava o tau o le pa ia mawadungo le atunu u. O lo o lātou whaipea le lātou ngā ruenga. O le ai a te tau e whaleo ai lo langona. O le ai a te tau fo ia sisila ia. Na lale se sengo melo whainei. Tātou wa ia te tau. O lo whaatino tu i whafo le tau tua ma le ai tau malele. Na paule o le mele whaimeile i tū launa whamai vai, o tau. Pau alna o tau me whai. Ioi, file mū le lei, awane ia mai se si nā o le whai o le tau tua ai tau malele. Ma viso soni antu i o tau ainga. O nisi mea, awane i tala noa i ISIS. Ia matua, ia, o tau whawhonga. O le matua i se lava i sini. Ia mawhau whaunga wha vale a tete. Ioi. Upsa sa upu nā leo tala noa tuai. Olo o iaile mana onga i ona o i lātou la ia o nofo sao ni nei. Lātou te fia whaini o lātou sao. I sea o le waalele ale atunu u, male ave fu ale atunu u, po ai seisi e wha mapopo i ai, ia so lātou langona, ma so lātou manatu, ia wha pena fui ia ni tūlanga e whasiringi ai. I sea, wha pena fui i tūlanga e pē, wha pe ia na whatino. O Melponi, o lo iai, ia le tofa ia Mulio, Andrew Mowat, e vile se umanu, o manino uma iai ma mana malama le rei iai le tō tele o tau lo alala papa au i Australia, ma o ia le nā, o le paanga ia te au, o lo o te tai ia ma whapena o na taimua i le tūlanga o whiutanga inga o lo o whaia mō le taimi nei. I le amatanga o le whaatala no ina o le mataupule nei. Ia, mana il nai lo whaafonga ma lo sila fia. A wā ele mawhai onko e kolosi whaalawa isistanga te le vāle nā. Ia matau mawhai e whaaleanga se la ngona le lei ma se ngai o inga le lei. Ina ia tātou soso ni fo i tātou o tangata lau tele o le atunu
o lo tataa ma fia fiola so le fafu. A wā le upu ngā le whai a ka kou i Samoa. Te le tau whai atu po o i whi ngā upu a ko. Sei kula ia kula ka mawhanga o Samoa ia ka ai wafu. E tongi le lato ma a velo le aso i le mea lea. Ofo i natu. O le manatu ma le langona ma le lofa i le atunu. Ia wai tele la mea mwhai o na tātou moe. E le ngata le whaata oto le le o sa system. E le sisi ko fie alu sisi va le pa fai ole na se vanga na o tato fai paanga ma le sila pe fai paanga ma le Qantas pe fai paanga le Samoa Airways ma le Virgin Australia va le ole tu la lata mai ia i tato i nei i le basa Pacifico lo fai ona service ai ia mo fatino ile o ranga ma le tautu ole na ole atunu feta lolo i le va o le Pacifica New Zealand ma le taftolu le i Australia. Ia ma faa au toi malanga na isi tunu e pe o i fa pe na fo i Los Angeles i America. Ia. O le anga le na lo tu lai mai le taimi le nei. Ia ma fai ona. La so nafi sa mai mo ai ia le lorangi ma le tunu antua. Tu mua mo pule ma ainga. I le asinga a le itu malo o lotofanga. Ia, a wā fo i le wha e hea. Ma le nātu mea lofa i le whainga mea le malo fau. Ia wha pena fo i le wha e hea i le fionga i le tumaitai. Pāle mia. Ia Fiume, Naomi, ma ta awha whamuina. I le se e ai o le vea o le teitai mua le malo o se tamaitai. O le pare mia tamaitai. Ia mamana tua ai. Ia le soifua tautua o lona tua a. Le whamna tuina o le se lautausanga. Ia male a vea ai fo i o le tua a o le fionga i le tamaitai pare mia. O le urua i pare mia o Samoa. I na ua tuto tasi lo tātou o te noo i le awhaifu sa lau wono sifuruma le lua. E se le mātango fia o le tala o le sāwalinga ma le whainga malanga. A wonderful journey if you turned back the tides and reflect on it. E toi toa manatu, tātou toi tū ma tilo, ma toi tepa i tua i le sāwalinga le tunu umalana sa ilinga malo sa ia o mai ina ua tūto o tasi lo tātu tunu whātasi ai ma whiriwhiri o le nā o le tama ainga ia ma taafa vea ma uruai pāre mia ai 5 iwa toi titi ono 10 tau sanga muni ane ai tofi lo i ai malona alo ta maita i le whiunga le Sauwhapito e a vea ma pāle mia mua o le tūpā o ti nāma ta mai tai. O se tulou, pa ia whasina wā le tu malo o salvalasi, wā le Sauwhapito ia whapea fōi e no luai sao. Malu fōi i le Sauwhapito no lua i Sauwhapito i la inga salvalasi, malu la inga salvalasi. Ia whapea fōi ia ali mau o fale upolu mana malu le fale atua. O se wa inga mao e sa vava ai ai mamuli mawina le aso nafi o winga matau tio lo na mata ngofie. E le ngata le mea lofa ale i tu malo i le whainga malo fau luas fulu awhetala. Tofsia umofoi a fionga i Minster. Ma Minster lango po sui Minster. Ia ma whaalo mawa lulunga o le aso. E o lava i le afo i le tanga manu i le tūlanga o le pepe a vea le atunu ia ma le whaalele ngā fulu. O le whaalele ngā pepe. O ie ngatai. Ia ie lea na whaaiva i le malai
i le aso nafi. Ia. Tua i le malo mo le aftai fo i le nā. Tu mo le anga matungu fie. Ia sa fatino. Ia o mafu i le whamboe o le asinga o le fionga le tamaitai. Pare mi o le atunu. O le whawhitauli le o tūlai mai nei, ia peu o ngā silafia, ele ngata le fionga te mai tei pare mia, e whapena fo ilana min stau tupe, ia muri o. Muri pola ana rosa muri o. Ono olo o iai le atali i o tūle epa. O le pule sili le nā, o le matanga luenga o tupe. Mai ele o tali tonuina ma whātua ina ele malo fau. O pusao ele te whatua ni. I se tūlanga fo i lea e mawhai o na maluai le malo. Maluai le malo. I le talo le tupe lea o le a whātalitali nei. Le talo le tupe. O lo o whātalitali nei na ia tū fantasia. Ma o lea la ua folinga mai ai ua tu ua ia ma whai tioina le fionga le tamaita i pare mia malana min stau tupe fatasi foi ma le sui min sta. I le fasili mai i a New Zealand. Ise feso swani. Ise feso swani. Whaata oto ai, whaatino ai le talo le tupe. A ole iusu ia le fono. Tawa whaia le fono le pare mene. O leo whanong ratu e wha moe e usu le fono le aso se fono. Tulo. Ia. Le mela le na. Aina o whanong longolole ai le. I le saunuanga a tula epa i le pōna po. O lo avena na whaasea i le malo. Mai o le saunuanga lava i a tula epa. Pui lo natali. Pui. I le tūlanga o lo o iai o le li pule. O le vasenga o tupe, malamatanga alwenga o tupe. Ia, awa o i e toi fo i mai ai la le mele na o fina o tuai. I le amatanga lava ina o tofia ia le sunga le susio. Ele iai lava nisi tangata na apalai le taimileo. Ua siringi a fuia tauna o mai iluma. Awani to mai manianga vaa. O le fo yuso ele fa pe o se suso valbala wa o mele na tau na au mai luma ia pe fa la wo telefo i le mafu anga na le to fiesta ngata e fa ululu i se mtanga alwenga ona e mavolunga to finga olona to mai olona nga va ia ma tu langa fo ole o ina i se mem ini mta opu fa pe ia wa nangungulu ai lava le tele. Ai le ma se si e tau tala ma a mai se tala sa o le mea. E mo musu e tala noa. Ai na o tala noa il nā taimi whapea tangata. Ia. O le loto leanga, o le loto vale, o le mea su ei nei mea. O le mea moni lava. It's a conflict of interest. O le whatena inga o le ngona ma mawhau. Le ala fo le waweo nos tu le pa i whapea. O le awanea le vāma le atali. O le vāma le tamama isia. Lote e fua le ngā luenga le atali. O mea moni lama. Te le i o whatena inga. Te le whatena inga. I le vale, nā wha utou silsila iai. E o lawa i whaia onga ma meo leo. O urungali i ngā ruru e whaatasi se mata ngā ruenga. Tasi e whaamalolo, tasi e whaauaupea lana ngā ruenga. Tasi le leo e malolo le tama. Alo nā malolo le tama, le tina e whainga ruenga le tama. Whaia onga, whapena fo i o mea lava nā. Pui i toi ngā mene o whaamtalanga malu. Puia. Ioi. Confidentiality o mea e pui tonu i. O le talitonunga la o le whionga le tumai tei parmia ma le minstau tupe. E le ai ma se me malu tonu i. I le tāpena ina o le tala o le tupe.
e siri atu leu siu stai o le asiu sio Oscar sa i lele malia le ngoi i lona tama na i lo leu siu stai il palmia mane min star o tupe vai mo mai yo so se mea la e tulai mai o le tapena ino le talo le tupe lea e mua aliki loa ele to ina langa o leve siri ai e siu stai lo na tali la le mela o il to meali te avange ngā pe para e mua fo e atu tilo tule epa i se kopi o le lipoti lea a ole tosa pe fai mai e le ai ni mea whapena le ai ni mea whapena au te tau atu e ai mea whapena e ai mea whapena e ai lava le vale na ia a o le ngalue mo le malo ia le uso lea le asusio Oscar sa le malia le ngoi a o le tu mai i lona tama o le tai o lo o angai ma te e mea uma le malo e fai e au fi ai including the talo le tupe the financial statement whether it's a surplus po se tala whaata tau o le tupe. Tala au tū o le tupe. E asa le whaiva, ai le asa le masano. Te ana o whai atu. Ua uma o kaimi fo le au te matua kua i kango a o le teimile nei. Tātou te whai te langa o tupe le atunu. Le atunu atoa. O le sene oe ma le sene au. O nai mea lofa ma nai grants mai fafu. O lau ai tau malele ma lau foreign exchange o lo alu tono le tātou foreign reserve i tupe wha moli Samoa. E maisi ano mea o lo o momole tuai tupe. Ia, na fola o e mo wha wasenga i lou lava mafau whau. Lan me whai le malo, a wai lua me whai le malo. Sanga ima sila le konkalata. Implications in terms of the legal implications o le mea lea. O a vaenga o le tulafono lo pui ai le konkalate lea. Wa uma ona sainia ma iai inga i le pui ai. Ia a leo le nafo. I whai lo ma le mea le whai ile tamaitai tamaitai lo ia sili. Se mea tauna whai ai. Ua le malie. Ua tēnā i la ngona ma mawhauwhaunga o le malo. Atasi ai ma lau whaingaluanga le malo. E maise tofinga ia. O le lo ia sili e pui le tula whono. Whatasi ai ma le uso ma le atali o tuila epa. O lo wa aia le tūlanga au tū o tupe. Wha malolo. Wha malolo le tū mau. Ai alo e afu e tapena le talo le tupe. Ia masai whaisu anga le leia wa leo te wawa atu nei. O tu ua ia i le whisiringia o se whisosani. E tatau! O le mea tatau o na whisiringia le whisosani. Leanga ua wha se fulu tau sanga o na nofo ai. Ia tatau fo i la o na whisiringia le vaenga le transition part budget. Ia, o le paketi e mwhai i o nei loa o le whasuia inga o le malo, whasuia inga o tupe o whea o tutoe a o leale me whaunga iei. O motu ngā awhana tauana sila iai. Awa tusa lava pe whai mai o lo whaia e le tamalea lona tiu te malona tofi. Ia tate alofa iai. Awa pe ono whai atu le teimu sola. Lela o tau sa o tu ale mea. A whai foi o au. Ai o lea o te tonu i. Ai o lo ta male tu mai i. O te ilo ai mua i lo e lo ta mame. Ele mwhai no o whapea tu ia vai oi. Ku au mea ngā sa pan mia foi o ia ma. Ma e vai ma i lo tala lo tupe o te mile nei. Wa o
usius ta i le pulenga le malo ia. O feo mene i lua e tau, i le tau tonga lea. I lo utal tununga whale tangata. Awa i ale wā, i lo utal tununga whale tangata. E manu i le tama, i le la maftanga, ma le la vānu nofo malona tama. E siri atu lo na usius ta i atu le epa. Na i lo usius ta i le paramia, ma le minsta o tupe. Ia nga, o feke usius ka i o ia. Ia tātou whai mea fia. Nā ni nei vaenga e pop up now and then. Tātou tala noam whasoa ina ia smooth ina ia matua ta oto le lei langotonu ia se vaenga. Ia o tātou ana mawhauwhaunga. Ia, wamaskama le whamase whamule mole Savea. Whamanui antu i le aso whanau o le tamai au lungia. Na i mangele. Ia, o lo whamanuia mai e niko ia mamele mai le whanau mai o tahu. Ia, lena, a e fia Sanoa, na e fia talanoa fo i le tūlanga o le manatu whaatawaa ina ia mawhai ona au mai le avanoa i tama whanau o le tunuu ia tunuu mamau. Lātou te whaatau ina ini sea ina ia whasoswani i le malo matu i titia ia le tūlanga o whaalawe lave o le ngāhu so o le tātou valele. Ia. Ana ia fōi o le atatala atuai ia le tātou leina. Ia wā fōi so fina ngalo whaalia tātou tala noa ma le ngang fifia tasi le ava noa le lei. E le ngata na tātou whiwa i le tātou valele whaatau e tātou valele o mia sa loto sea o le company tele le atunu. Ia, mai tauna tele ni ava noa whapene ia, okay. To maintain one of our national carrier or our flag carrier, which is the national carrier of the Samoa Airways, we're giving you the opportunity to invest in those huge projects in partnership or a joint venture with the government and other airlines. Fata oto mai la to na vaenga lelei. Ia o se mea lelei ia te awia. Ai tātou te tala noa i mea lei mo le lumanai ma le anga i luma. Ia tātou mai loli a tātou tala noa i whainga palota la iti i o lo tatoe nei. Ia matawa lunga atu ai lava. Whamalu atu o le amaua le tātou avanoa ma le sunga le pali tele i le vai aso fau. Ia ona ua tūla rata fo i le tātou taimi. Ia e whaasifo ai matawa lunga le tātou porkalame. I le nei fo i aso tonai. Ia, lelei whaaftai tango moa a suao Felisa Mikaele e se teimi o na toe tāle o le pese le na. O leo te tala le tātou leina o te whātua tuatu i lau whātua whala inga mau o le poto ma le ata mai ma le tūtu o mamau. Ia, tātou tala noa mwhasoa i le ngangana lelei ma le anganga lelei e winga foi i le nā a wala ma le ava noa ua whasilingi ai le malo. Mai se hawa noa, tātou te lima ai ma so tau au mai la tau wha ma venga i lo tātou wale. Le whatalo whātou Michael, malo soi fōmanuia. Ia, malo lawa soi fōmaua. Whaftai a lei loa fōi lau tau o fionga. E tau whaase sira mai ma. Au i fōi nai mea lo tupu tātou o tunu, ma le whainga malo.
Ia, ele ia sisi lei. Ie la. E foi sisi sa o ato toa. Na o tato li au Yesu rene tau tino mai. Ia, na o ia e moni ma fa maoni. Ma o ia foi o ia o le ala o le upumoni ma le ora. A le me o ta ua i lo uroto i le ano nei mea uma. O sa tato sao ia manuao. Mali la. O no manatu lea. Se o ta fia la balau sao nanga lea. I sa tato sao e ni o tato sea. Mai mau o ke tari tonu la o Savea. O le ale langi i la o fionga. A le o e amata mea il turanga lea. Se ia awa awa nei to tuua. O te ta otua a tu lo sa nanga ia faini se o tato ia I fafo. Mali la. Io e tato e o le va ta o tato ma le fainga malo le ai nei lai e tato su il panemeni. Ai tato tom foi se o le moai. Al sa o le vale le tu I Australia. La tongi pora. E le se me mali e te falo. O I te fo mo to le un to fie fo I o sei. Sei asina I fa nau mai ngai Samoa. Ale a fa pene la ula por fa mai. Mali. Ya ro manatu Savea a fai ai. Ya e fie fai fo se se e ua ina martiva. Ala matana fa putu nai me fa pena. Malo. Ya pe o le tau a tu le fa tai una wa. Tau fie fo sa ni nga mo le sa. Ya ta tonu le tau fie le punti le awale lunga I lo tatoli. Fai te talo fale me talo siene fa la tupu mai. Ia fa mnui rava le tua nei aso mai. Ia ngai ma tu pena fo. Ia lo fa. Ia la vende jas e va soi fo ia. Talo fa balo soi fo mdia. Alo fa balo le. A ngoi la ufion so vea. Ia fa kai mo le ngoi por kalame makango fie. Masalo wa ulenga mo avi de kurvaso lenga o mo e folosia lo manga kun ka upulea. Talo fai malo aftai. Ia ma o ke makwa lango inga ma me ma yo me fa maungi me ma pe nga folosia wa o ke do me sa e pise ma yaso ya eri. Me velangi me mal fainga palok. Ale o kula ima. Le o kari kongo ya lo kanga wa ula vai. Le o kula ima ya me sa e pise ya sa. O ale kung foi mai o ke pepelo e fia pouco ma Savea le o ka me sa e fasai. Ka ngwelo le upule le fasa le vale e ka Ali. Ia o ke makwa au mo pi kulanga ma me pe nga e sa ngoi Savea. Ai si ofisili de kasi ese mai ka upule Savea fa o pe la. Di. O ke kar sanga inga la ufiong e a pe fa ofisili le big ska le. Wa le wo vai wo saidi mo me kupu mai ngai da fa ku fa le o fa solo ma me pungi ngore solo ke ala o yo solo fide mo le da bibi sa lo longa ale ka o ko an ka pu de sikam kiki lenga ma liwi vai kede ngi na va sa wai kalam fam kalanga ka vale ngai ro am so and so ai sian me kide fa si ai de fionga de big ska Isa ini mo sa or nga me mo fa mo fa lo Savea. Mo le tali. Le mo le tali o le vai aso na sei vai tu nei. Sa tala no tu ai le fionga de minsta. Ma o ave ye le fa mo lo fa tu wina ma ta mo fai na ya vatu ni si o le forensic fo le au su mai Australia so swani le sailinga le mta upule male tulanga le maliwo stamal na I vaitele io o melna o lawo wayai le fufuanga le malo mo melna ia fa ke la ufion Savea ia va tai la me makango fie ni fiafi ia va tai va mai ai foi la por kalame ia vai foi se me makango fie foi eu vai o caso mela ngale le lo ka ia va tai va soi foi ia soi foi ia ela va fenga fai o le lockdown le me ia le na malo va tai le to fa le le talo fa malo soi fo mdia ia soi fo mania Savea ia
Ia, o lau whasoa. O te fia whasoa tule tau tupe. Ia, I taru o le tūlanga le wo o i tātou Samoa. O le upumoni. O le anganga moni al tangata. E whainga luenga. O le whamaoni. E le aini ainga. Diela. A whai lea mea tonu silfanga lea li. Ma mamea o ma fia tangata o ma fia ia. Ai petai. I le tūlanga lea li mai. Ia ai longa o mawasi to a file mu. Mal whalo alo. Ia, sa o lele lava oe. O le si vaenga ele o mawasi to a fi mali el teimile nei. Ia, pe ia le vaenga la lea mantua ele I whaatau toina lava ia le to sfuma le ono. Sa o le. E o lona winga foi la, ele I maua lava ni tupe a ia foi sui na sao mai le whinga palota. Tolu. Olo o iai malau manu ia le whina lo le malo ma le fionga I minsta ma le paramia. E una toi fo I lau vanga le whaila tu palota. Ia, o le pule leo o I le teimile nei, o lo o I a ao o le fonga talai fo. Ia. Ia, ai, sa o le lea oi, o tupe lava mea uma, ai, whaaftai mo le whaasoa mai. Whaaftai manuia lea tia. Ia, whaasifo, ia, whaasifo. Talofa malo se fumria. Talofa. Ia, talofa lava, le suafa. O mua. Ia, sauno, ia li mua. Ia, whaaftai Savea mo le polkalama nei foi tu lao le aso. Ia, o tele imaua tele foi ia whaasoa. Ai, e momori atu le nganga whaaftai ona o lele I o le tātou potonga foi le sa e wala au wina I la tu te langolango ina le fast la tu te langolango ina foi le e tau pipi. O le memo mua pesta. Ie. Ai le tō wha maurunga I lau fionga. Waluan lewa I aso o mafau fau I le mea alofa le atua na foa I atoe. Wal mea monia le vevesi aia ia fina ngalo ma manatu tangata e tūlanga lea. Mea dira. Ai ese le mana ia wal mea monia Savea na o le tātou potopotonga lea. Ia. A tonu a lo matua whaatumulia langolango ina. Mali. Wa o le mea wa u tilutilo iai. Whawhetai wa leala a mata mea atu tātou I New Zealand nei. E tau mawhaiun tātou tutu le vālea. Malira. I le vālea wa whesoua ina fina ngalo le tunu I Samoa ai mase fo ia tunu I fafu. A lea la whaafofonga mai Samoa ma Samoa fo I lo alalam papa au I tu I fio le lalulangi. O lea la tātou amataina se mea e tau tu whaatasi ai fina ngalo tangata. Malira. Lia lava mua. Ele e mumori atu ele ngā whaatai atu. Ele uso ta uso atu. Ali. Ia le ngata foi lea. Ia o longo pui ali I o le mamalu le atunu. O wal mea moni o le toa tele I o le au le malamalama le mele iai. Ai peta e ane o lo tau longo ma longo mai pea. Ia o lo mau ai pea le malamalama o le tātou o lo tātou atunu. Niela. Mea le mamori atu ele ngā whaatai. Ia talusia ia vave ona toe maua se lao. Malira. Wale mea moni a pesta. O te manatu alo ua matai Samoa. E tau an whatanu ina pea le tātou whamoe Lela. Malo whaftai, sauroanga mātungo fia foi mua o te loa lava po le lua ewa ias taluai. Sauroa foi ma whaeloa lunga le tātou porokalame. O e lava ia foi o le HRPP a na suia lo whingalo, lau whalonga mai. Ia, ua ese le fati o no lota manatu. Na o a watu foi le tu alalo I le fast, le aingo le fast, mo le sile fia le tunu. Ia, sa o langolango foi au iai I lau pu lau wha matai tau si ainga. Ia, wha matai ai tau malele, whaia tonu ma whai le muntanga. Ia, o le ala la le na, ua o nofo mo mafofo, o tilo tu foi isi o uso mo tu whawhine la o te loe le tau whailo le tunu. La e tutu mai makau kulele mai foi o
I tu o le toi ina. E malama le i tangata i le uso le nā mo le tu fine. Ia, na peile e folinga mai o le awai ma le whangatia. Ma whapena, o whapena o lau tala, vai. O le a whatatia uma mea whapolokiki le nei. E alu uma mea whapolokiki. Al tātou vānu nofo wha le a inga, uso, wha tua whawhine, ma wha le atu nuu. Wha le anga nuu. E tū mau pēa lo tātou vānu nofo le nā. Tātou amata mea loa i se whainga whau. Au mai, o ai lava, te le to e whaalangolango, o ai le pāti whai na e langolangoina, o ai le HRPP, o ai le FAST, o ai le SSIG, le ai. Afio mai tātou nuti mea, tātou whālo whani, ma whaia sisi mea whau. I o le tasi la leo ma whaunga wa mai e lo, tātou tū whatasi, tama whanau o Samoa. Po le a lava, a wā a talo le malo leo o tula i mai nei. E le taloa na le HRPP, o e na le FAST. E talo Samoa poto, o e whafonga mua. Moni lava. Samoa poto e talo ma, apa iai. E whaala lanu ai le a fio mai o le whainga malo. Ia ma le fionga le tamaitai. E le o se malo o se tō tasi po se pāti whawhai. O le malo Samoa. Le whala utula i mai, ia le anganga ina ia tātou tūla i whaatauni sea so nei le tātou lava whawa lele le tunu o le anganga a toa fo i nā. Whaftelto whapesta, i o tūlanga moni ana, o wau mea moni a e se le maari o i le whafongatu. O wapo a lava tātou whaise sainga, ai mana tua, e tāsi a Samoa, sa maari toa ma sa tupua. Diela. O le nā lava tātou te, o le fua tau walunga na o tātou whawai. Diela. Ia whamole pesta, nā si au tamai whaaringa lava lea se si whai atu so mātou nu. Ia, sauno ia. Ia, whamole na tātou mawhtanga i whaalalo, o na o lea sa ma ape tu si wala uri o le tātou whamoe mo lea wa yaso. I le tātou pōsiva. Ia o leo wha tope atu nei taimi por kalama le fionga ia Savea. Ia o le whatonu ina le tātou whamoe ona o alunga lava le whamai. Ai tātou to e tau kule ola i le se taimi au mai e le tua se lao e whatonu ina i tātou whamoe le ka le sia me tisi whalalo. Ia o le nā tūlanga iai to e tātou to e whilonga i se taimi. Ia ma le whaloalo whaftai lava Savea. Mo le whasoa nea tūlanga le. Alo whaftai le mua. Whapea au te le fio mai nā i ngai malai. E le toi ina matua sa lofa manga le leia te au. A o whērua i matase le ngā luenga tā lai nā. Toi ina i noa i a pā a. Ea ma le toi ina i suafa i a fuli palala ma sione whalitua. Ia, ma i nā i le sau lalo i sa tu i atua i le engatele i le telenga i a taala. Ia ngā ngai malai a toa ngā. Ia le nā. Ia molo sila fia Savea o au o lo nufa la lo au le malumene. Le malumene mai ma au tu le fanga. Oi, ta lo fa mal fa tailo fionga le suafa. Le la o fa o to le fa ringa so mato nu ia. Aftai, tai le malu. Malumene le tai tatou feilo ai pea ma real sapati ata au fa soifoia. Soifoia Savea. Soifoia. Ia, ma le tātou wala au murimuri, whatalo whatu, ma lolo soifo manuia, tā walunga e oil, tātou whaabui moe le so. Tā ropa Savea. Ia, tā lofa lava. Ado lava le whonga tau marimuri a wār, whonga le atulu. Wa, te rau whonga po iro whonga ni, ele matango fia po ima le whonga manino, ma ro lava le whatotoa. Wa e Samoa ma tu sao mai a Samoa ngai le tau whali lilo. Ai mori atu la whaftai te le rawa ni matango fio mta upoi sa whonga inga ma whonga i fo ia ne malo le atulu. I mandino ma ni matango fie. Ia malo rawa ia whatu sa ina rawa lau fionga Savea po lau fitarengo fo i. E pe foi o le foi kulava foi atu i mo sia foi por plame e ma le afionga foi a pali o ni to foi e le fai ona solo muri foi ni a o ani i tu nga po ni lu nga foi ni mata foi le se lava ma le tu foi le pe tau fa la pe tau fa ala la fi mai ni mata ma lilo
e whamanino mai lava ware whaponganga le tunu. Ono le alofa i le tunu o le whaponganga. Ia maua le maramanama ma ia maua le nofo manino le tunu. Mandira. I mua tato wava o e nei watu whaponganga le tunu i mai foi so tato tunu i Samoa ma malu fo le tunu o tapo ia tunu ia tunu mau e o tato ia nei. Ie. Ya, ole pala lo me fa fastaina fa ma lo la va Savea. Tai. O sia o mata pu muri le fia watu ya ole ha fa ma mo foi o sia ia fa ma mo le Savea il manino. O lele fa tai. Ma wala lo to ina sia ma fai ono tongi ma ia i me fa pea. Ole peona ona i motunga afa o whainu mera na o a watu e le vaso na seiwa vatu nei. Ai pe ole a ano moni na mafua i le ona ua talanoa a nei manisi fo i ouso malau fai pisi nisi. Tātou tilo o tama whanau o le atunu o lo o lalam papa o nei ma Australia. O lewa tele o van fast food tau sanga o tātou vevesi ma pisa le tātou valele ele ngata o le ngau a ole ese fo i o tulafono ma kong kalate o au mai ma mao ai lea vaa ma oi i atunu e pe ona iai e leni i ma ai fo i Switzerlandi ma Netalani. Ia a lea lava tātou te nofo i lalo o ai fo i o New Zealand ma Australia sa fai fo i a wheutunga inga ma Australia la nana tala noe lo ma tilo lo i le mata upu lena fai nei i New Zealand. I le tuu ina atu o le vaalele o le New Zealand e pule ai tangata. Ioi, lea la, o mua ola le lei ai le vaalele ona o le au faisea a tangata lau tele, public ownership o le la tau la vaalele. Lala fo lalna, e se asa e vai walu se New Zealand se vaalele. E fele lei la vai fafanga ia mautu le pensini o le la tau vaa. Se mea matanga fo le pe o se whainga fia la. E tasi ale pasi ale tu malo, e tasi le nuu e o ngale pasi. E se mea mata ngale se pasi ale tonu, e ta wana whaile mea wa sau lisipiko wakum. Ai o sea ia lo tilo ne ia, se fata oto mua mai ele whainga malo i Samoa. E ta tala lo le avanoa, i o na iai fui la ia leo lisi fui vaenga, e sila ini sea e mawhai ona. Tango fia pe mawhai fui ona anga waa. Ma ngafa tauli maina ele atunu. Ion tātou se e foi le lisi stepu le nā ile man whaalalo e lau walau mai. Ma rie la wa whaftai Savea. Ai mo le tūlanga whapea e te sila fia o se manuia foi lea mo tangata whaikea i lea whamai moe. Ioi, man tua la au olo ina au mai lea wano e whatawinai o tātou sea. Wapulea tu sa la pe fia au sia pe na se lau au sia pe se fulu pe lus fulu au sia fua le tupe lena e whaaluina o oe lava o le part owner o le valele o tātou uma o le owner uma lal tau sanga wha le tupe ia o na whaile o meo tufutufanga o le polofiti na maua le valele ia e tofu sia uma o tau ma tupe to e mau atu e fua i le te leo lau sea na whatau. E pule la oe pe toi ave lau sea, pe toi reinvesti tonu. Ia ola pe lau valele, pe transfer ma whatau fo e sesi o lau whanau au sea. Ia na whawau pe alo ainga. Ia mana tuala, e alu, o le aiei por kalame e earn ai tatou points. Ia e tutongi alo pasese atoa, aiei nei whaamrianga fo i lea. Alu a maua au points e mwhai ona wha popo tupe nā le liu i au points nā ngā i se wha tupe ia e tutongi i le cash isi i au vaenga ma wha pe nā e lava wha mrianga ese o le a whai e tangata o le a ngafa male control male administration o vaenga ese lava o le tātou valele ioi mata ngata lau tele ia pe o se nao se o se whaata e lunga le nā i le teimi nei mō le silsila. A le lau o whaafonga mai le malo, tātou atunu wa o le anu tātou proklame Samoa, tele le mana onga, male fia o Samoa, e tō mailo na tau au e tau ave whaatasi le venga lea ma le malo. Ngā rea lawa Savea mari whaafonga tō la tunu, o fo i whapea fo le whaanonga atu.
o se mea fo e se fo le mana i olona lumana i se taimi o i luma a ua fo i a fai ta te musu e fai o le ase tulanga o i e mwhaina wha ua ua le whanau. Nā tonu. E ni vesi le mea lea se e pe tau e tai fōringa whapena a Savea. Ioi. O le tūlanga le nā. E le mwhaina le maua masau dividend, masau return. Tai pei o le tūlanga leo i le tātou tupe fo leo UTOS. O le unite le nā o lo ave i tupe. Tuso le ave tātou tupe whawhainga luenga i le wālele. Ioi. A o la na umal tau sanga le financial year e toi fo i mai e sa ili pe fia polofiti le wālele na maua. Ma le UTOS fo i. Le te whalongolongo tu ne o toi whaia na ana tufanga. Pei fo i la o le nupi wha. O le alawa e tipi a tātou la fonga a mai o fo i a le tala wha le tupe le tau sanga silsila le nupi wha. Po lea se polofiti o na tupe ia na whaanga ioi. Ia o na whape na foila ia lea o na whaia na tufanga i lea taimi ma lea taimi o le tausanga. Ia. Pe o se anganga le nai avatua i le tātou o tunu. O le investment. Ioi. A le investment, e le investment i sisi fo i le mea tō tino sistangata o lo tātou investment i le mea tō tino le tātou tunu. O le a avea fo i ma mea tō tino i lalo le tūla fono pe a umana whātau au shea. Ia whātai i o leo mau atu le maramna mati foi a tōmpo maramna mai foi a tai foi o fonga mai lau proklame sa pe nea piaki. Ia mo le tu whātai tele lau i lau fioka sa mea po le tō pāpo i lau stalaina. Ia whātai ia wha manuia le tua foi fuanga le piaki wa mai en proklame ia manuia lava fuanga le piaki sa mea whātai lava. Ia whātai tele lau whāsoi fo ia but wia fo sa pati le aso tai au. Ia, o le vai so fau, o le tau le tu la e lua. O le amo fo si fa poponga, o iei ia le vaenga i Australia, o le siu fonga o Samoa i Brisbane i Australia, le sunga ia Maukeni, ia whapena fo i el ftelenga leala i fola, lau vale. O ia le na o leo le a tantu so tai foi. I le vai so fau e mawhai ei o na mau fo i tātou tala o mau tala o mea lo tupu i Brisbane, mau tala o mea lo tupu i Australia, i mawha au i a tātou mawhtanga ma so tanga whapenei i le vāna nofo ma Samu o lala ma papa au i isi a tunu o whena le pese leongo o le tō whaia Lala i fola e si o mwinga ka si ala le vea i Samoa. On sai mai, te vai a kuala kako kamale le mia foila. Ea leala. Lea tātou o tāle pese le nei, o te mnafau fau i le pese le nanga leo fai e mi sanga tangata i lunga le. O le tātou apia fōlinga. Ona o le whawhita auri ma le whaulave leo lo tula i mai. Whale ui manono o manono tai whapea fōi a manono uta. Ia ma le malaia le no o i le whale o satasi o ainga. Ia o le whetau whamai istangata, whamai tangata o le ainga. O le marili o le tu malo i le sese o le mea na palota i ai. Le tangata na palota i mana tua o le telenge a aua pa au. Leo tau pa u leo lo o tulai mai i le fasti ma o ia fo i le nao o le fongftalai sui fongftalai a le fo i fe mai a le nuu ia le ai ua maro stele le ususta i le ainga le nei ma le tau fa i tui me fai ale nuu i o le ala le na i ale ala u te whapeai ia mari ei ali o lua to lua Futi ma au pāu, ia whapea fo i le malu lo tūtua whā, ia ma upu le whale manono. Ia, o la tāle pese le nei o le vi i o le ainga le tai. Awa o le whenga inga, o le auli ma le pae. Ia kupu mai langi pe whea i ngā ia ki oko. Ia e alo no whātu fo i tū mua ma pule. Ia o i tū au ma la taua.
I lau fui whaututanga. O le vi le nei, o le ainga le tai, e teu auli mapai ai me o lo tupu I Samoa. Le talenga ia tango moa, asuao Felice, Mikaele.
Ia le nā, le whawhiwhianga mai a pai late ma e lika tia. E na ua se fuma le 2 minuti o le ua te ai nei ia le tū nā. E wha, ia, ma ua tātou tūla lata fo i he seu i whanua. Ia, ma whaasifo le tātou polo kalame le nei aso. Ia, o le tūlanga lava masani e fo i astona i o le vava ai fo i le vabau. Ai, mo le whaafunga mai le tunua vava ai e se ale mean sa o vavalo atu ana nei i le mea te tau na whai le malo. E tu salama le tūlanga lo i ai fo i le uso i ale asiosio Oscar. Malia le ngoi tu le pasai lele. Le atali i o le toina, le pule le tupe. Sa o whaatu e lua me tau na whai sila le konkalate po le ale mea, le ale umi o lo i ai. E ma whai loa e pei uma o le whaafita o lo tu le mai le tātou fo i le tātou lo i sili. O le mea lai whai. O le wha malolo. Ai whai le suenga. Ia ma whapena fo i. Ia le la. Le vātu nei ai le 5 minute wa tuna i atu ai. Breaking news o le talafou le whaatu atanu mai. Ia, o lele ua whaamalo le tu mau loa ma le lo ia siri le malo. Ua whaamao nia mai e le fionga le tamaitai pāle mia. Whatasi ai malana kapeneta ina ua mae le fono le kapeneta le so. Wai vava ai ia. E le mawhai o na nofo le malo ai poloka matoa. Ia ana ngā luenga mana fuafuanga alu mamao. Ia, ono onisi nei o le au whai ngā luenga o lewa na ngā lulua i le whāsfuru tausanga i lalo le fua le HIPP wa masani afo i lalatou i latou tū maanga ma mea whapena. Ia, e le masani e la ia le whainga malo fau tu mai tai. E fia tilo ma te ngā i sila tutoa ma mau le leo na 5 maona mati i lea mata upu ma lea mata upu. Ioi. Ai le mawhai o na whai atu le ngā ruenga. O le ai wha tau ma wha atu toso i a istanga teitua. Ia le ala ua maua le iunga o le Loia City. Wha malo lolo le tu mau. Pea wana le loa po le ale le mea tosi e le tua oi. O lona tūlanga e pui a le malo. Malona tūlanga a tūto tasi i le whaatinuina o ona, tiute, malana ngā ruenga. Ia o te lofo i, o le mea whale nai o iai ia le... Ioi. Nā no, o watu whapena, au tele o watu o se vaenga, whale whapea, wa au whai atu i le whainga malo, o le mea le whai le ai. O, wa mafufonga mamotunga afa, pe atilo le tulafono, mas au wala im whai on whamli ina le tulafono, contractual and torts law. I le lato tulafono na whai e pui ai, ona te level o marmalama i policies e pui ai employment contracts. Ioe, i le vaenga le nao le tulafono. Te taula. Ia, ona silsila toa foi o winga umai o mea te tauna whai. Ola no winga la. A whai wale whai e Loia City le malon melea. Ua whai e sesi lo ia o lo ngā lua i tono le official Loia City. A le o le nā, ua whai e foi la. Langa e ese fo ia le malo ia le loia e mawhai o na lato o na wha o ngā e le malo o le lato loia. Ia masalo ua apa mai fo ia ila se loia wha apitoa. Ale whionga le paramia, male kapeneta, ale fast, lava lato ia. Ia o na watu ai fo ila ia leo malo i puenga i le tulangolo iai ia le vala lea i le tū o le nuu, le awhio anga i manono, i a whapea fo inisio a inga. O le atantou le o lava i ei ina, ta tia lava mata upu i on mata whaioi le nā le nuu, le tū malo, i a whapea na fo i male a inga lo a whia, ma leo male tū la fono. O wani i o tātou a whia i le nā mea, na pawalea o tala na momoli mai, ele momolia mai i sisi atulanga, o mea na mai le televise, mea na mai le tiom tustusinga mtapu e mai ata. O mea na tutup. Ia le na, whaafteiti le lava Samoa, i lau manatu mai, ia, whapena fo i lau whaatasi mai le tātou maftanga le so,
Ia, whaaftai atu I lau tū ma lau wanga whaatamari. O lau whasoa whaatamari. Ia. Aftai fo I mole te lia ina o le leo le o na nei. E tutonu. O lau maota. O lau lawa. Ia. Pea fo I lau whalewhai ngā luenga. Ia. Pea fo I tutonu o lau sā. Ia manuia lava malolonga nei fiafi. Ia ma ngā luenga fo I o lau tau wha mai. Ea. Tātou usius tai pēa e le tūlanga lo iai ia le vavao. Ia ma le ta iala le ala fua ua o ma na whaata oto mai. E o tātou te tai. Mai tai pāne mia ma lana kāpeneta. Ia whapea fo I sui mamalu o le pāne mene. Ai mai se fo I. Le mata ngā luenga o le soifua malono ina. Dr. Bloomfield. Ia whapea fo I. Ia le komiti whaafoe. O le soifua malono ina malana mata ngā luenga. O o tama mateine o lo o ngā lulu I le temili nei. Ia manuia oe malo ainga, o wane I a fia mos fa I le whamai o le COVID, manisi fo I whamai. Ia manatua, o lau vai o le ola. Wawai. O le se vai o le ola o tutoi ia tia, o kang waingo uma. Ia mai lātou sa malanga mai, ma avila lātou vai le tāo nei. Ia, manatua le vai o le ola, o le mealofa le tua, wha le nātura, Inferno of Sosonia. Oi, Nā no ta watu yes o lo tufa pea le tātou vai o le ola mai le mawhai o na tu ua I le teimi o lo o vavao I le COVID aisea. We are an essential service. Nono binga o le nei au o nanga ma lana whaatino e tufa lava ma momoli le vai. Ia whapena fu no tau a fio o ino whanga I o lo whaatino leo lo I le vai I Otara ma Glendon. Ia whapena fo I isi no whang. Ia mai wala au mai e tau o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. Whatalo whatu I le uso. Ia e sau, mani whaltua, I nai Blue Spur, I Glendine. Whafteile mafuta mai, whapea fo I o na whatalo whatu I le whionga. Ta malolo man malo, sa avea fo I maseo le kalesia me tisi. Ia, sio mātou uncle. Masunu teito mani whaltua, male ainga atalo fatu mfa malo to foi mfa manu yatu tato por klame le fionga le lisao le nei ainga la te lenga le tua ya po la te longa foi le sao la vea to vi o le tupo mo le tausieli ya mo si to foi ainga ta mamtina matu le tunu antoa ya fa pe foi ya le fa fa le polunga ya mo le pa ia ainga mo te pa au Wia tele lava le whai unga le vai aso. Ia, ai, matua le tuu ia te utou. Lau sāre vi ma whioi o le langi, ia anga le lei le atua. Ia mana foi le upfolfola, taua latu I lunga le zuma, I le aso atai au. Awa, ole a le poto tātou te tāpua I whaatasi, ia le a wha ngā loa, ia le tomai foi, wha papalangi, ma wha teku no losi nei ona po, e mawhai o na whasota I ai ia o tātou. A inga whapea fōi ia a tātou e kālesia. Whaftai atu sunga pāri I taimalangi, tātou le wheloa I le nei aso, ia ai o le a whaamoe mo le vai aso fau. Whapea nā fōi na whaatalo whatu I le awhionga atanga loa nua, sua I loi kales tete, Ia, whapea fōi le whionga e pātele, malana fōi e kalesia. Father, taupau, Paulo taupau, alo whaftai fōi le mafuta mai. Whapea nai le sunga a sua, malana tō fōi au unanga ma le tautua, a le tātou whaleo loa le nai kalestete wal nā, wase o tau level 2, epo level 3, I le numero sfulman fa McCarthy Street I Hunhei. Ia, te le tau mafa wapena foi on whamanuia tuai lau whionga swafa. Le malu, le mamea, whaiva ma le whaltua ia me sepa. Ia, le no whaalo ma le ingalii I nā I kale stete. Ia, whaftai atu le malu mene.
Ia lau fionga le suafa ma le au unanga foi ma le whasoa ia mātungo fia le nei asu. Talo whātu lau fionga le suafa le malu paipa masina lupe ma le whaletua foi a Veronica. Ia o le mamalu le au ave pasi le whioa I lava kalo whai. Go Bus, New Zealand Bus, o le Riches Bus, ia ma le Eastern, Western, Howick buses. Ia ma le whale pasi pai e ala male ala le fionga ati alua man vai a vau e sea I nā I vea I West Auckland talo whantu le telenga latu moenga Felice lo to mau ia ma le tausi fo I atoe ia ma le malu fo o le tātou nu ue masani no whei loa I whai unga vai aso ia malo teita poi mai o le sunga le pali tele tuito wha ma a inga valu teito ia wha pia vole tamo peko ia ma le kama ma le pepe inga konfiki ia whai konfiki ia to whine a whono matoa ia ma le tamaita ia le via talo whatu le tato po le kalame le tina a whauta a fili ia ma pia po ia te lenga ia au pa au ia alo fo le ono sai tina matua ia mulianga tele la sela Dominico mwango tuti lose eva pe foi au pa au Peter Dominico alo fanwer ko kele yo le kako wa inga I mangongo o le fango longo mai suli o le ataua le sa beli ia o le fanau o lo matua o kalika e punga mai e Savea na le fale monono Aya ala mere ka o kuai ia nena e o fa ko so mambao ese mo lo kupur ka ko ku ui o ile o leo ma mai o lo vai el tato no mo le tu malo ile nei temi ala me sa o tato fa fetai le tua wala tongia le tato tamar sunga le muripola ia po le fionga po le telenga fo ia au pa au ile tofi min star ia male al sui min star fa ta si ai mo o le sweet fong of the light o le mauta fono ma le pale mele mamalu o Samoa. Ia o le tala le nā ma le nganga whāloalo, fitu ia tātou whainga pānota o le alo tu nei iai, o whainga pānota la iti nā, nā so na nafi sa au wawai tuau momori atu fōi leisi sui o le mātou I tu mālo, e na ua pa u le whionga le ngāwtasi a fui maono te o Samuelo ati whale, ia le la ua whiri tā nganga le tu malo, ia, manis fwoi vaenga le nuu o le a mamoli, ia le ftelainga ia le leima le whanga, o le pule nuu le nā o le tātou nuu I tua I sal sa tele. Ia, mātu le fio sa tele mo nalo, ia, pe fui alo le te whai whaa, o le sala masina I lau whionga le alo li, I peitu mo leifi me le ftelainga e whale whanga ma le uso li. Ia, o le nā, o tamo tau alunga ma tau alalo. Ia whapea fōi ia lau whionga le alo li. Ia ma le malu I le ainga tali malama. Ia mandui tele li le nei fiafi le whaafunga mai o le tātou tano. Tātou whei loa I le vai so fau te I atu I eilo tū soifua. Ma ia maua pea. Ia o lau tō manosi. Ia whapena fo I o na mua au muli au lo tātou tapau siri le langi I so se no fuanga mo so se mea e whetalo loa I eil tātou tino tu autou le pese le a Savea ua whaingoi na leu soe sau ia watulo utau au e te whaalango lango I ai but we autou lungo le Facebook ma le tātou YouTube channel sa moi tulu inge fio le lanolangi o loo tāpua I mai ai. Ia soifua ia ma ia manuia. Wow, le pongisa, whaapeo na puniti o le la. Wow, le langi, o le timu fo I le muta O fitilo na muenga Wa tō whai Paloi
mata Fetino fai solo Wale tau ai lona loto Eu so e sauia O le vai nu lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua au mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua Langona le fia ai Se fulu se nese I whaalawai Ao se ato whangu Pela vai o se papa mafu Amu ia la sano Wa file mulo na masano sano Se ia lo famai O lo uola wale mawhai Eu so e sauia O le vai nu lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua au mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua No fi mai mawhia O so ai le tau langa ua pia E la fua ina O ia o se tasi e lea no whaina E masa e sae O lava e le taina Puno masamani Le e se upu e whai mai Eu so e sauia O le vai nu lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno